Informá bo den tur tópiko. Entrevista ku ophetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Domina bo nervionan pa fin di december. Cada yu tawa canta ta cada mai tawa campai Bisti Pascu ta den curpa aña nobo ta den curpa. Si nan tin un galinha cu ta pone huevi oro Na luna di december nan ke huevo di diamanta Si nan tin un galinha cu ta pone huevi oro Na luna di december nan ke huevo di diamanta. Cada yu tawa canta ta cada mai tawa campai Bisti Pascu ta den curpa aña nobo ta den curpa. Tende con nan ta spiertao aki tur na ten O pai aña pasa te bisti Pascu anochi Mi ta core cabes di cai pa mi cumpra zapatu O zapatu p'e muchanan. Aña pasa te bisti Pascu anochi. Un felis anochi aki na Hulanda i un felis tardi aya na Kòrsou i sobrá islanan ku ta wak nos i tambe tur hende rònt mundu. Un felis tardi òf un felis anochi pa bosnan. Bon biní den otro edishon, tremendo edishon di Palabra Kla. Palabra no mester ta hopi, pero sí palabra mester ta kla. Ta un placer pa ta den bosan pantaya awe pa bosan nos sigui informa bosnan di forma al caso riba bosan plataforma preferi y original, esun original entrevista cu. Manera semper awe nos tin nos colega hunto cu nos, Henry Senia. Henry. Harry, bo ta di mute. Felis anochi, Angel. Un felis anochi pa nos siguidónan. Seka mi ta poko tarde aki, mi ta ban di IJsland aki, den den mi den mi hotel aki na na sintá. Mi no bo ta mira mi achtergrond ei, gozando di mi vakantie. Nos te ruman, un felis tardi pa nos hende na Kòrsou. Bon bini den e palabra, den palabra kla. Manera Angie ta bisa palabra no mester hopi, palabra mester kla. Danki ku nos por drenta den bosan kas ku nos programa. Awe trobe ku un programa sumamente interesante i edukativo. Kaminda nos ta bai papia ku un personahe over di situashon na Kòrsou ku e ta mir'é kon su standpunt ta sigur pa loke ta trata e próksimo, próksimo, próksimo elekshon. E ta dispuesto pa bolbe bai guera atrobe. Pues, um, pone bosan kopi te, glas di awa. A mi ta dal mi te aki, shonan, den zomer ku bini mi ta aki. Um, share it, like nos programa, pasobra ta bay bira sumamente interesante. Kon bai ku siman, wi Angel? Wara, promé ku nos sigui, laga nos djis kumpli ku e avisonan aki. Paso djis aki ratu nos tin e organisadónan tambe di e evento, laga nos dis, laga nos oy hendenan djis. Domina bo nervionan pa fin di december. Siguidónan di entrevista ku Bo ta gusta bon ayaka? Ata aki ayaka bon yená ku bon galiña, mas ku dos kashu mansa bon smak riba su kurpa riku riku i su preis 6.50 so. Bo por hasi bo pedido via WhatsApp 06 83 114 114. Bo pedido bo por hasiel for di awor i tuma bo ayakanan promé ku diesinku di desèmber na Almere, Amsterdam òf Den Haag. Hasi bo pedido riba WhatsApp 06 83 114 114. Ey, konta, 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 konta. Ey, bin skucha aki, bin tende un ratu aki. Ba tende kaba di e tremendo evento ku ta bai tuma lugá. E toko ta presentá Antilliaanse Kerstmarkt, Buscando e Ayaka di Oro. Ey, ba skucha mi bon? Buscando e Ayaka di Oro. Ey, mira aki. Voorverkoop lo ta sinku euro. Na porta 7:50 anto pa mucha lo ta gratitu! Bou di 12 aña por sierto. Ey wak, buska bo karchi. Lo bai tin standjes ku kosnan di boka dushi. Ta bai tin diferente kos keremi. Bo no por perde e aktividat aki. Ey mira aki, wak si hopi druk ta bisa bo, keremi! Paso lo bai ta Tremendo, lo bai ta hopi druk. Ey, mira aki, bo no por keda for di e actividad aki. Busca bo karchi. Evento aki lo tuma luga na Rotterdam. Horario lo ta un or pa dies or djanochi. Suficiente tempo pa bo ta presente. Ka den bo agenda pa mi, 27 di november proximo, ey bo no por keda afo. Corda marke, anto tende. Bishita www.etoko.nl pa bo karchi. Kòrda, nos ta warda bo! E hopi drùk! Amber, ora bo tende e promo eri, bo ta yega ni bai berdad. Ah, maar dat niet kom. Eh, eh. Pero ja, ja, que dan moest bon, mi tingo bisa siku, mi ta je prijs tambe redelijk. Mi ta kere e ya kere so no haya inflacion. No Sí, inflacion. Ban spera. Nos tin nos invitado hunto cu nos caba aki Henry, laga nos introduci e mesora, señor Julius Coco. Julius. Un feliz tarde bai na bo, señor Petronelia, um, y tambe na señor Isenia. Danki pa invitacion. Feliz tarde. Y sigur um, un feliz tarde bai na tur esnan tambe ku ta wak a traves di Epa. Um, acerca mi pa por duna entrevista aki. Sigur, sigur. Bo sa, ta un placer y un honor pa tin bo den e programa we. Nos tin algun tema di interes ku nos kier a toka ku bo. Um, laga nos kuminsá asina aki. Julius, kon ta na Kòrsou ei? So ami ku Henry ta dota na Hulanda aki. Bon, mi ta kere um, Un tiki problema Si ku nos internet. di ku weer chi. Sí. Vai a subir back, no? Sí, na mi wak. Ai, ma ma bij, caba, ma bij. Sí, Julius. Oh, jammer. Sí, laga e subi back. Laga e sali subi back. Sí. Sí, Oh, Henry, maar- siman, No, maar siman, un siman, hermano. ai, un siman, bo sa kaba tur siman Kòrsou ta sòru sí, vooral den polítika di tin algu nobo. E siman aki um, tabata hospital, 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 pero te den final aki nos koleganan di Tribuna Popular a klap un oron ei, un infiltoron ei. Ja. Lanta basta stof. Lanta basta stof, sí. Sí, sí, awo. Pero, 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 me, prome ku bo yega einan, mi kier felicita bo toch pa e programa di e battle di djabièrnè. Ma mi tabata un kaminda anto mi por a wak un pida, pero despues mi a wak e ripetishon. Um, bo sa, sin ber, sin gaña, um, mi ora ku un, nos tin programa, mi ta gusta wak e reakshonnan. So, nos opinion ta konta, Angel. Mm, Ma ja. komo e opinion ku ta konta di esnan ku ta sigui nos, esnan ku ta interesá den e informashon di loke nan ku bo a duna di ku nos ta trese. I mi tin ku bisa bo, mi konklushon ta ku al final el a keda poko ingewikkeld tòg. Sa kon abo ta mir'é, pero mas e poko ingewikkeld. So di tur dos banda bo tabata tende sierto informashonnan ku ta kontrarestá otro na modo di papia, ku ami al final mi por a saka mi konklushon tòg dje bon ei pa bisa ok te esaki tin rason of te esaya. Ami un kos den nan grandi ku ami ta haña ferfelu hermano ta e e kos ku e mesun persona ku ta miner monte a hasi pa Susi e mes ta bezig wak enton segun ami mi ta puntra mi mes ta algu faktibel esei ta mi ultimo mi uniko question mark ku mi tin. Sa Harry, laga nos pasa pa Julius un rato, durante durante dje conversacion cu Julius. Nos ta bin bek. Sí. Sí, Julius. Sí. Sorry. Esei ta parti tambe di e game. Sorry, um, um, sigur e parti di introduccion aki, um, no sa ki ta sentá na ami, pero um, sorry di mi parti, si ta di mi parti. Um, nos tin ku bisa Kòrsou awor aki, um, manera boso a konosé e weer na Hulanda. Shini shinishi, esei ta Kòrsou awor aki. Anto pa lokual ta trata e situashon na Kòrsou mes, mi ta kere e pregunta kon kos ta na Kòrsou, mi ta kere aki na Kòrsou e kos ta manera e ta, i men di ya e desaroyonan polítiko, desaroyonan ekonómiko, e parti ku semper nos tin ku atendé kuné na Kòrsou, esei ta Kòrsou di hoy en dia, i men di. Sí. Sí, manera, bo sa, nos a invitá bo pa papia riba algun tema, pero um, manera semper nos ta plania un kos, pero e ta loop uit semper bai otro kaminda, pero tur na interes di, di laga nos bisa, informá nos komunidat. Sí. Julian, laga nos kuminsá ku hospital. Bo ta un hende di kon no a bisa bo delantá ku nos lo papia di hospital. Um, hospital tin diferente struktura, etcétera, etcétera. Djabièrnè mi tabata tin un, un, un debate eigenlijk entre parlamentario um, Amerigo Today i Alvin Daal, kada un ku nan uh, dokumentonan pa trese e bèrdat dilanti. Documento ku pintura. Sí, na final, na final eigenlijk nan dos no a sali di akuerdo ku otro, pero mi ta kere ku tabata tin sufisiente informashon pa esunnan ku a sigui si saka nan konklushon kiko i kon e struktura ta ta òf ta. Pero tabata tin algu, Julius, ku nos no por lubidá, kon abo tabata señalá e tempu ei, por ehèmpel, kon Yu Kòrsou ta sintá bo e palu, anto strañeronan tabata traha eidenan. Kon abo a eksperensiá henter e trayektoria di kuenta e trahamentu di hospital aki? Kon? Konta nos. Bon, ami ta dunando poko komentario riba e tema aki. Dikon? Pasobra nos ta biba den un komunidat kaminda ku nos tin un pueblo ku tin un manera, un mentalidat di, un mentalidad di bo ke. Na momento ku ta tin ku konstruí e hospital nobo aki, e promé e promé desishon ku ta tin riba mesa ta ku e tin ku bai na e tereno kaminda Amstel ta. Julius, Julius un pregunta no, pasobra ta kai afó. Hospital mandele otra banda. El a haña e nomber hospital. No. Bo ta sta hopi leu for di e router, pasobra bo ta kai afó kada ratu. Anto por ta ora si bo ta sinta mas serka di e router, bo wifi lo ta muchu mas sterki. Bo ta sta hopi leu for di e router? Si. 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 Si bo por a sinta mas serka di e router, e bo wifi lo ta muchu mas fuerte. E wifi, bo ta leu for di bo wifi? Sí, bo ta leu for di bo Mas wifi? mihó? No, no, no. Paso bo ta keda pega masha pisá kada vez bo ta kaya afó. Sí, mi ta, mi ta reparando aki. Mi ta mas seka dje router awor aki. Mi sa, mi ta, mi ta seka dje router. Wow. Kinana pa e wifi por traha aún mas mihó. Que men Okay. mi no sa, no sa si tu por un parti pa e por um, e por funciona. Awor, awor por ta tentando mas mihó, sí. Ainda Sigui no. numa. Sí. No, no por pega. No. Yo por seguir Sí, para porque E ta pega hopi, hom. Sí, hopi be nos ten nos ke problema ku ku Kòrsou, ku internet na Kòrsou ta pésimo hopi be. Sí, hom. Of por duna esto di 5 minutos mi ta mi ta por ver bij di un otro área. Sí, Ah, wel, bon, Ok, bon. hopi bon, hopi bon, Julius. Hopi bon. Ok. Sí, Henry, manera mi ta bisa bo, di e debate di djabièrnè, um, ja, kada ken tin un punto, pero um, e ta keda na kada ken tambe, pasobra hopi be nos tambe tin ku buska informashon, no? Nos tin ku buska informashon, no di e hendenan ku ta enbolbí, nos mes tin ku kuminsá buska informashon pa bo sa kon strukturanan tin ka den otro, pa bo sa tambe ku ora un hende bisa tene ta tal, bo sa fe tempran tene ta bai kèns hende ki ta papia. Pero um, all by all, ami a hasi mi parti, um, ma, ma sòru pa demokrasia prevalesé. Prevalesé. tabata tin nan nan oportunidat di trese nan punto di bista. Ya, nos a hasi nos trabou. E ta fásil si, nan mi bisa bo. So un ratu mi a kuminsá sinti mi mane e e. Si, bo a kuminsá bo a kuminsá sinti bo polis bèk. Ya, bo emoshon a kuminsá subi, mi ta tin ku kòrda nan tende, rustig. Pero na final, Laga nos bisa, nos a agree to disagree, of nan a agree to disagree. Pero, pero Angel, un, un punto so, un punto, nos ta, nos ta papia despues riba app tambe, ku hopi hende a keda puntra, ku ta e diskushon ken ta doño di hospital. Ei Bo sa- tambe ta ta hopi tegenstrijden, pasobra Alvin ta bisa ta holding, anto, um, no, si Alvin ta bisa holding, toch? Si. Anto Americo ta bisa ku no. Ku no. Wak, e un struktura normal, laga nos kue un struktura eksistente. Bo ta kue Aqualectra. Aqualectra ta di pueblo. Sí. Pero su akshonnan E akshonnan ku esta dje doño, esta gobièrnu a wòrdu hinká den un holding ku yama Integrated Utility Holding. Su nòmber ta Aqualectra. Den dje bo ta haña e parti Codela ku e parti KAE. Esei tabata ta e loke tin einan. UTS. UTS tabata e kompania mama ku tin tur e akshonnan, e ta e holding ku tin tur e akshonnan. Ke men TDS ta den dje. Tele Curaçao, si. Tele Curaçao tur tabata den dje. Anto aparentemente Daal tabata splika ku e struktura ku tin, gobièrnu ta doño wel degelijk. Pero gobièrnu a traha un holding pa apart'é for di gobièrnu. El a traha Good un corporate governance, no? Si. Korekto, HNO Holding. Anto den dje E ta tene tur e akshonnan di Sint Elisabeth Hospital, anto bo e dje ta bin vastgoed ku eksplotatie. Esei tal a purba trese dilanti. Ami no a bai duna ni mi no ta duna Opinion personal. Pasobra manera bo duna bo opinion, asta si bo tin rason. Nan ta konsiderá bo ku bo ta riba un banda. Bo ta den. Pero esei Daal a splika i Amerigo na su turno tabata splika ku no, gobièrnu ni nada di bisa. Pero djayabanda nan, gobièrnu a kabi nombra dos komisario, esta Chester Peterson ku e botikario ei, Elage. Ke men eur di gobièrnu wel degelijk tin ku e bisa. Si no le no la nombra nan. Si no nombra komisario, si. Bo ta komprende ke men ora bo yega einanan bo ta bisa Ya. Ya. Pero al by al, ami mas sinti mi satisfecho, sí. I aki dos siman mi ta kere nos lo busca dos hende mas. Bo riba un tema. Nos ta wak tema ta cayente, pero mi ta haña e construccion di e e battle mi ta haña hopi hopi bon. E ta hopi An, bon. de paso, de paso un palabranan di condolencia ta bai na nos colega Nicky Royer, ku fallecimento di su tio Bebe Royer. Ku su alma sosegá na pas i forsa na famianan i Niki. Mi ke mendo. Sí, mi ta tine na telefon. Ricardo a bai laga nos aki. Sí, amo, sí, amo. Sí, ami, ami ta konsiderá un bebe un homber ku wanneer ta bisa bol hulandes ku por a schakel tussen de linies. Paso, laga nos ta sincero, no? For di e tempo i tabatin sindikalistanan ku tabatin koló polítiko. Pero nunka seka bèbè bon por a bekend esei ora ki ta traha su trabou di sindikalismo. So mi ta kòrda mi mes tabata ámtenar na duana, nos ta tin un situashon ku el a defendé nos. Bèbè semper ora e ta den su akshon komo sindikalista en ta wak koló, e ta wak gewon pa su trahadónan. Ègt un hòmber ègt, Dios deskans'é, pero ei ta tin sindikalista, ègt. Korekto. Sigur, No sigur. ta interesé ken e ta simpatisá, ta lanta ta No, lanta no, sa no. di punto di. No, su trabou e ta hasi. Ban por poco Julius trobe. Si, no sé yen? Sí, e te trobe. In ke pa mieri? Sí. Aha, Julius. Julius. Ban spera que ta mas mihó awor aki. Sí, sí, e ta manera ta mas mihó, ta mas Sí. mihó. Pero cosa ta hopi be ku nos tin invitadonan fo'i Kòrsou, nos ta konfrontá e problemanan ku internet. Sí, pero depende, depende kon sterk ta bo wifi ta ku kosnan ei, no? E ta, e ta exigí. E, e, el a pole pega. Sí. No, e te, e te, e te. E. Ok. Sí, Julius. Sí, loke nos papia wei ta parti di e Ba hospital bo nobo. camera tiki, ba bo ba bo camera Subi, tiki Julius. Ba bo subi bai. bo, sí, e pantalla, hinka bo cara completo den E e. bai, Ei, ya, ya, ta bon, ta bon. Ya, ta bon. Reina nos ta. Reina nos ta, papa. Sí. Sí, pa nos bai bek na e parti di e, e, e hospital, e hospital nobo. Na momento ku mester a konstruí ta tin tur, ta tin tur informashon ku e mihó ubikashon tabata kaminda ta tene di Amstel ku ta na Zeeland, ku ta na Nieuwehaven. Di ripiente a kue e hospital nobo a disidí ku ta bai konstruí na Colón. Ora ku el a bai Colón, akinan ya kaba a kuminsá surgi e promé indikashonnan ku bo ta sinti kaba riba lomba di e hospital. Supuestamente, dado momento, e e mester a kumpra tereno na balor di 18 miyon florin pa 18 miyon florin, bo ta kuminsá ku pensa ku ta henter Colón nan ta bai kumpra pa konstrukshon di e hospital. Pero a resultá ku ta mitar di e Colón ei a keda kumprá. Por ehèmpel, pa konstruí e parkeerplaats ta kosta 40 miyon florin. Despues bo ta bin tende kaminda ku durante di konstrukshon di e hospital ku a primintí ku ta bai duna yun di Kòrsou trabou ku diripiente ta turkonan mester a bini for di Europa pa hasi e trabounan simpel di yu di Kòrsou. Anto e kos di mas doloroso tabata e echo ku durante ku ta konstruyendo e hospital ta bin sali na kla ku e lokual ku a presupuestá pa konstruí e hospital a resultá ku ta tin mester di doshen miyon mas tantu. Anto akinan kaba a kuminsá surgi e dudanan rònt di konstrukshon di e hospital aki. Ora bo a bai hasi bo estudionan bo ta realisá ku konstrukshon di e hospital aki lo a nifiká ku e gastu enbolbí lo a nifiká ku nos hospital ta e di diestres mas karu na mundu pa loke ta konstrukshon. Ora bo a subi Google bo ta mira esei. Anto lokual ku sigur a dal nos aki na Kòrsou. P'esei mi a bisa hoy nos tin un mentalidad di popcorn ku nos pa motibu ku nan ta hasi ku nos manera ku nan ya ta bon. Julius, A resultá. Julius, mi di per capita tambe, no? Pasobra nos ta un pais di Sí, per capita, 650 correcto. miljoen. Ah, ok. 650 miljoen, correcto. Anto, kiko ta pasa ku lokual ku sigur a hala mi atenshon ta uno, kon dado momento a disidí ku ta paga e kompania di Stanley Betrian 130 mil florin Kaminda ku e kompader aki tabata sintá den un ofisina di sinku pa sinku. Anto na momentu ku dado momentu a disidí di atendé e parti aki, mi ta kòrda manera ta awe, Stanley Betrian a saka un deklarashon riba e wòl di Yves Cooper kaminda ku el a bisa ku e ta hala un liña, anto esun ku pasa e liña aki e ta atendé kuné. E kos ei a iritá mi. E kos ei a iritá mi asina tantu ku mi a bai para dilanti di e ofisina di Stanley Betrian, pasobra mi ta kere asta pa el a kore bin einan e momentu ei. Mi a para, mi a bai un live dilanti di e ofisina di Stanley Betrian, anto mi a puntra i mi a kuestioná kon por ta posibel ku ta paga e kompania di Stanley Betrian mas ku 130 mil florin pa luna pa por a duna servisio na CMC. Anto kiko mi kiko mi a bin deskubrí ku e kontrat ku el a risibí ei pasobra normalmente e regla ta ku na momentu ku e servisio ku bo ta bai duna ta bula 100,000 florin bo tin ku bai un destaho públiko. Esaki no a sosodé pero Stanley Betrian su kompania tabata gana mas ku 130,000 florin pa luna. Anto el hasi trabou aki komo dos aña. Pues den kaso aki un par di miyon a bai hinká den su kompania pa hasi e trabou. Anto lokual ku ta triki ku konstrukshon di e hospital aki tabata e diskushon ku tabata tin dado momentu ku si e ta den e sektor kolektivo si òf no. A base di informashonnan ku tin ta indiká ku e ta den e sektor kolektivo, pero mi ta kere asta ora ku ta kumbiní. Dikon? Pa motibu ku ami ta di op, mi ta mi ta fuertemente konvensí ku meta di esnan ku a konstruí e holdennan pa atendé ku e hospital aki tabata sabi ku na momento ku nan yega e punto final ku ta e konstrukshon, dado momento bo ta bo ta yega na e parti importante ku ta e werkkapital. Pasobra sin e werkkapital bo no por atendé ku e hospital. Anto kiko mi ta kere tabata treki den esaki? Treki den esaki tabata ta ku nan a disidí ku nan ku nan ta ke yega e final mas lie ku ta posibel, esta anunsiá ke hospital a keda konstruí, pasobra na momento ku e ta tin su apertura a novèmber di aña 2019 ainda ta tin trabounan pa hasi na e kurpa di hospital, pero kutukut ta ke pa anunsiá ku e hospital ta kla. Anto ami ta kere ku e strategia ku a keda hungá ta ku nos tin ku yega na e parti final ku ta e konstrukshon di e hospital i na momento ku e hospital ta de running, na momento ku tin tekort finansiero ku bo ta bati na porta di gobièrnu. Anto kiko ta e triki? Gobièrnu no por ninga di hinka plaka den e hospital pa motibu ku akinan bo ta trata ku kuido di bo komunidat. Ke mendi, nos tin ku guli e pulchi ku e hospital aki. Nos tin ku guli e pulchi ku dado momento pa por a finalis'ele mester a fia 200 miyon florin extra. Aki mester di werkkapital, sino no por draai e hospital pasobra segun e raporto ku tin riba mesa e hospital ta teknikamente bankarota. Anto si e ta ke kon ke sea pasobra bo ta tratando akinan ku kuido di bo komunidat. Ta e hospital nashonal, anto akinanan ta e parti treki ban yega na final di konstrukshon di e hospital pa na momento ku tin tekort na werkkapital bati na porta di gobièrnu pa wak kon ta haña e plakanan nesesario pa hinka den un hospital ku nan di ta den un sektor kolektivo. Kaminda ku ami ta sinti ku nan no ta kere hunga kima nan dede, esaki mi ta bisa, nan no kere kima nan dede, pasobra apesar di e echo ku ta bin padilanti ku e ta den e sektor kolektivo, dado momento ora ku a surgi e preshon riba gobièrnu di parti di Hulanda ku bo tin ku bai hasi bo tin ku bai retené 12.5% for di trahadónan. Si bo si tur hende ripara bon, si e hotel, sorry, si e hospital aki ta den e sektor kolektivo, en prinsipio mester a retené e 12.5 tambe di e trahadónan di hospital. Pero esei no a sosodé. Anto dikon e no a sosodé? Pasobra den e periodo ei, sorry, den e periodo ei, esnan ku tabata traha mas duru tabata hustamente e trahadónan di CMC. Anto kon, korekto, temporada di Covid. Awor kon bo ta bai en bes di premia nan, bo ta bai retené for nan salario a base di e echo ku tur e tur trahadó, tur trahadó den sektor kolektivo mester a entregá 12.5% di nan salario. No, bo, bo no por a mete ku nan pa motibu ku e nan aki tabata traha duru. Es mas, ami ta asta haña ku mester a premia nan pa e trabou ku nan a hasi. Julius, ku bo indulgensia Julius, toevallig den mesun periodo den Reino completo tur trahador den cuido a haña sèn, a haña a haña un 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 fee na bo di papia di di e gobiernonan di Hulanda na na Boneiru tur kaminda ku ta tin trahadornan den kuido a haña un regalo. Mi kasá mes a traha den kuido, mes a haña. Ta tin hasta papia ku Kòrsou tambe nan a manda e plaka, pero nan a kohe hink'é den e famoso schommelfonds. Asina nan di. Mi sa ku ta bèrdat, asina nan di. Pero sigui bo. Si mi a base di e komparashon ku mi ta hiba ku trabou di CMC, mi ta sinti ku nan no a. pero nan no a wòrdu, nan no ta sinti ku a rekompensá nan manera mester ta i nos tin ku rekonosé ku nan a traha duru. I mi tin ku bisa si, nos tin un bunita hospital, e hospital aki e tra servisio, bo tin un hospital ku awor aki ta téknikamente bankarota. Anto téknikamente bankarota ta nifiká ku si e ta den e sektor kolektivo, ku gobièrnu mester tin situashon kaminda ku nan no por bai garantisá kuido manera mester ta. Te mende e hospital aki di un manera ingenioso nan a hinke den otro i tal sistema ban yega na e kapital, anto ta einan nos ta awor aki. E problemanan ku nos ta enkontrando ku e werkkapital pa por atendé ku e hospital aki. Pasobra e realidat ta asina karu pa un komunidat di 150 mil hende. Pero, manera mi a kuminsá bisa na komienso, e asuntu aki ta un kos di Cosa Nostra. Ban wak kon ta einan nos ta awor aki, kaminda ku algun hende a bira riku, i mi por asta bisa algun hende a bira asta miyonario ku konstrukshon di e hospital aki. Anto p'esei nos ta hopi di esnan ku a bira riku i miyonario ku ta tin kunes kiko ta bira e konsekuensia, sino pa nan importante tabata ta nan saku. Anto nan saku a kuminsá yena for di Hollandia, sorry, for di Nieuwe Haven, anto mandele pa Colon, kaminda bo a kuminsá ku hasi e doño di Colon miyonario, pasobra ta diesocho miyon florin a paga nan pa e tereno, algun di esnan ku a traha riba e e hospital aki. Esei ta e realidat. Anto awor aki e trahadónan di CMC ta biba ku e preokupashon kiko ta téknikamente bankarota, bo ta kuminsá haña un tiki preokupashon pa ku bo futuro. Pasobra bo sa ku si mañan e empresa ei, si nos ku pone yama e empresa apesar ku e ta den e sektor kolektivo, lo bas abou ku lokual ku e tin ku saka. Pero echo ta ku e hospital aki ta bai keda konfrontá problema ku e parti di werkkapital. Ke men si gobièrnu ta plaka den Te bo a bisa wen komienso, stratégikamente nan a traha duru pa yega na e final di konstrukshon di e hospital, ya nan hinka plaka aden pa por garantisá kuido di e habitantenan ku ta biba na Kòrsou. Bo sa, Julius, e doshen miyon Paso mi pregunta na Alvin Daal tabata djabièrni, kon bini no a sigui tuma sense ku Hulanda ora tabata tin mester di doshen miyon? El a duna un splikashon, pero loke si mi sa ku eigenlijk Hulanda ta p'esei gobernador a ninga di tuma di firma pa bai di akuerdo. Paso di e doshen miyon ei, 69 miyon lo mester a bai na consultant. Anto tòg na final nan a haña 103 miyon ata kiko, anto ta pone nan a logra hospital, o abri, abri e hospital tòg. Komo nan yega oí? Esei ta e punto. Bo mira e palabra clave ei, esei nan mester a yega. Gobernador a ninga e asunto di bai fia e doshen miyon. Anto dikon? Pa motibo ku 63 miyon tin ku bai na consultant. Kiko esei ta nifiká? Hasi poko hende riku, hasi poko hende miyonario riba kustilla di konstrukshon di e hospital. T'esei tabata e punto. Anto kiko a pasa? Anto loke ku mi ta haña hopi yamer ta ku nos ta kome lubidá òf nos ta lubidá detayesnan konkreto. Pa por a ora ku Hulanda no kier a pone e sèn ei disponibel, kiko nan a bai hasi? Bai hunga den e plaka No, nan a brinca, correct, no, no es eso. Nan a brinca den e placa di benta di UTS na Flow. Ja, tambe, sí. 73 miljoen. Sí. Anto kiko ta pasa? ku kut tu kut nan ta kere yega na e final pasobra mester a hasi poko hende riku riba kostia di konstrukshon di e hospital. T'esei a pasa ku konstrukshon di CMC. Ban hasi algun hende riku i ban hasi algun hende mionario. Tin hende asta ku a bai konstruí kas den e proyekto di hospital aki, tin hende ku a asta bai konstruí kas mionario na Blue Bay. El a pasa. El a pasa. Kemendi ta un, ta un feit. El a pasa. Hendenan a bira riku, millonario ku konstrukshon di hospital. Anto awor aki, awor aki, nos ta den e situashon ku tin un rapòrt riba mesa ku ta bisa ku e hospital téknikamente ta ta bankarota. Anto e palabra ei ta clave. Manera eigenlijk tin pa bo kuminsá ku pone e empresa riba un liña. Unu, bo tin ku tuma medida. Awor ta kua medida e hospital lo bai tuma? Ba salario di e trahando na Colón berdad. Nan haci cos e Colón a kima. Pasobra no por bay baha salario di poco trahador cu den temporada di pandemia a duna tur cu tin na comunidad. Anto kico ta bira e di dos opcion e ora ey? Gobierno, ya, bo tin cu placa aden. Pero a base di nos realidad financiero, bo ta puntra bo mes ta cuanto placa mas gobierno di Corsou tin cu sigui hinca den un hospital cu tin un construccion di holding ku kasi kasi gobièrnu no tin nada di bisa, apesar ku e ta den sektor kolektivo. E nan no sa. Awo, awo Julius, um, bo sa, um, e dianan ku nos tur a tende tur e, nos bisa, e maleza ku e kos aki a kuminsá, te ke la kana yega kinanan. Anto ami lo bisa wak gedane zaken nemen geen keer. Pasobra nos mester ban wak dilanti kon ta solushoná i sigur pa garantisá kuido elektivo pa e próksimo tempunan pa nos suidadanonan. Si hospital aki en feite a wòrdu traha pa pais Kòrsou, pa nos suidadanonan, pa garantisá kuido. Anto mi ta puntra mi mes awor, kon nos ta bai sigui? Paso, um, si bo tende tur politiconan, tur hende ta bisa, tur hende ta duna otro falta, tei tin falta, esun tin falta. Um, ma tende um, señor um, ke me, um, Caril Monte ta papia di um, um, e, e arreglo ku na forma, pero e no a bai den detalles. Kiko bo ta kere ta bai sosode den próximo temponan? E ta simpel. Gobierno por tuma medida den tur sector menos manera mester ta na CMC. Te men di e e e e ta manera ta bisa un riesgo calcula esnan cu a construi esnan para atrás di construccion di hospital aki gobierno anterior nan a tuma un riesgo Pasobra na momento ku tin problema ku cash flow, gobièrnu mester hinka plaka tòg. Dikon tòg? Paso ta einan ta nos hospital na operashonnan. Te nan tin ku tuma lugá tur lokual ku ta regardá kuido di bo pais. Anto den e kaso aki, e gobièrnu por tuma medida den tur área, pero den e hospital aki. Kemende e konstrukshon ta di tal forma ku e ta garantisá ku esnan ku a bira miyonario ku hospital ta keda ku nan fortuna, pasobra bo no por tuma medida na hospital. Pasobra bo tuma medida ta nifiká ku bo ta bai hunga ku e kuido di e poblashon. Temente no tin niun otro alternativa Awo, awo, Julius. ku ta di keda hinka plaka den dje. Awo, Julius, laga nos los CMC un rato. Ban riba e maneho. So, mesun maneho pa ku kuido tambe. Um, nos un gabinete sinta plus minus un aña y medio, casi dos aña, un minister di GMN, ku tur respet p'e, ami ta haña, esei ta mi opinion personal, um, e kos aki tambe mester bira un NN. Pasobra for di momento bo sa ku bo tin un lugar technisch failliet, um, bo tin sinta un aña y medio, mi ta kere den un aña y medio bo por kuminsá hasi ehersisionan pa haga gasto. Esei ta uno. Di otro un banda, Bo no tin ku lubidá tambe ku nos pais ta karesé di obesitas, hopi diabétiko. Einan tambe nos mester hasi algu tambe pa yuda pa trata di baha e gastunan di tur banda. Bo ta haña ku eksersisio a ser asi? Bo den kaso aki esei ta kai den e parti di bienestar. Anto bo tin di kuminsá djabou bèk awor aki. Kiko ta kuminsá djabou bèk? Ku kosnan ku detayesnan simpel ku bo por tuma komo gobièrnu, desishonnan ku bo por tuma komo gobièrnu. Salú. Nos ta biba den un komunidat kaminda ku lamentablemente, i mi mes tambe ta gusta kome hopi di ora di anochi, mi mes tambe ta gusta kome mi junk foodnan. Pero nos ta biba den un komunidat, komunidat kaminda ku pegá ku tur pegá ku tur skol, bo tin un lugá ku ta bende soda, bo tin un lugá ku ta bende kos kos dushi. Komo gobièrnu por ta bo tin ku bisa bo tin ku bini ku un regla ku ta kuminsá pega na e tipo di produktonan ei. Sí, bo tin ku bini ku un maneho ku ta bisa ku por ehèmpel tantu kilometer òf tantu meter kuadrá for di e por ta asta Por ta asta lo bo tin ku bini ku un maneho, pero te no ora bo bin kuné, komo bo bai kontrol'é? Pero lo bo tin ku bini ku un maneho kaminda, pero bo bin ku esei, por ta esun adulto ta bin kumpr'é den banka mi tòg bo logra bo meta. Pero bo tin ku hasi dado momento bo tin ku bin ku bo tin ku bini ku inisiativanan por ehèmpel di iniciativa di lago pueblo por ta lo bo tin cu pone un par di gym publico den comuni den centro di ciudad caminda cu e hendenan e pueblo bo train den den centro di ciudad e parti ey gobierno si e no bini cu medidanan pa protege e comunidad bo no por haci nada. Campaña di informacion mester bini pa splica e pueblo cu e tin cu come mas salud, pero atrobe ta bin e pregunta e ora ey, esun cu ta gana minimo lonen, con e por come mas salud? Ke e nan pone bo ku situashon ku si bo ta bisa, no, bo tin ku kuminsá kome mas bèrdura. Tin hende den par nos kome no por kumpra e bèrduranan ei. Asta mi ta kere bini ku medida òf bini ku sugerensianan, bini ku kambio di lei pa protegé e comunidad aki. Si no, mucha di sinku aña, shete aña, nuebe aña, dies aña, diesinku aña, e palu ta keda krese krom pa motibu ku lokual nos tronchi bo ta bin para bek e mesun kaminda. Ke mende ami ta kere di kaso di señor Isenia ku gobierno su man ta kasi mará, pero si nan ta hasi algu nan tin ku bini ku nan tin ku negoshinan ku ta bende soda òf asta limitá e muchanan di por kumpra mangel den área di nos skol pasobra obesidad ta kuminsá klaro bo no por bai kontra di un fast food pero obesidad tambe tin de ber ku nos konsumo na fast food. Sí. Julius, Julius, un favor so. Julius, un favor. Bo ta kere bo dis ba ba subi bek, so bo ta ta bai nos cultura, nos ta parte difícil. Sí, no sé, ok? Bo djis, bo por djis baha un ratu, anto subi bek, pasobra bo a kuminsá pega atrobe. Obesidad. Sí, laga e baha subi bek, pasobra e ta pega, e ta pega hopi, e ta pega hopi. Jammer, e ta, e ta trese su puntonan bon Hopi dilanti. interesante, sí, hopi interesante. Si Jules por djis baha sali afó drenta bek, e por wak ku e e e sa awor ate e internet tabata bai bon. E wifi ta bai bon. Bo sa pa hak un ratu riba loke Julius ta trese dilanti. Um, biba salú na Hulanda ki mes ta karu, na Kòrsou ta imposibel. Anto m'a keda poko, bo sa tin ora wak tin lei, anto tin hustisia. Ta dos kos kompletamente fei otro. Dikon? Lei ta regla, pero hustisia, ora bo papia di hustu, no ta tur be lei ta hustu. Um, bo mester, dor di nos sistema demokratiko, trias politika, Kada un di e tres pijlnan ta riba nan mes, anto bo tin ku respetá nan kada un. Por ehèmpel, desishon di hues ta koe respetá. Pero Minister Seintje a bini ku un propuesta pa amplia e, komo ta bisa, makutu básiko. Makutu básiko, si. Pero importadónan e ta bon di hib'é dilanti, anto nan a gana e kaso den tur aspekto. Um, nan ta celebra, pero mientras nan ta celebra, esun ku no por kumpra nada ta esun ku ta keda tristu. Awor, m'a komprondé, mi no a mira e sentensia, pero m'a komprondé ku ya ta den lei mester kambia sierto kosnan. Erei mester kuminsá traha riba dje. Sí, pero, pero di otro mano, Angie, dikon meneer, wak, mi no ke gusta vergelijk ku Hulanda, pero na Hulanda e kosnan tambe ta karo pa importá. Pero por ta esun ku di menos rekurso ta kai den un vangnet ku nos bisa sierto kosnan e gemeente òf kaminda ta ta finansi'é, ta yud'é òf ta dun'é un budget èkstra pa e kumpra e kosnan. Bo por hasié di e forma ei tambe. E sistema ku ku minister ker hasié e ker a rak gelijk e importadornan den nan saku. Kaminda bo ta laga nan import'é, en bèrdat, bo tin ku pone un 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 regla, un marge riba nan, pero abo invertié via di SOA p'e nan ménos prudiente. Esnan ku ta un uitkering ku no por pag'é. Bo sa kiko ta e problema? Wak, Hulanda tin e manera, Kòrsou no tin manera ni pa kumpra papel di wc den gobièrnu i tin ora. Pero e problema ta sinta, Henry, ku Manera gobierno bisa kiko ta, Ahora bo, nos ta papia di importadó, ai nos ta papia di supermarketnan. E supermarketnan no, paso e importadónan ta esunnan ka rabia, pero Eric, si gobierno disidí ke ta bin ku un medida awe di subi gasolin, Ami tin hopi experiencia dje cos ei. M'a traha den negoshi di cuminda. Harry, gasolin, si nan saca un anuncio cu gasolin ta subi. Un cos ta subi, schakel, Awe, schakel, schakel ta keda bin. awe mes, E pastechi di ta subi. e liber di carni stobá cu ta costa, laga nos bisa dies celdu, Awe ta bira 12. Juist, juist. Awor mi ke men karaho, te esun ku bo tabata tin den vriezer wardai, pakiko bo tin ku subié? Sí, ka bin den e prijs bieu. Einanan ke men e kòntròlnan ei mester kuminsá bini. Tambe bo tin rason. Julius. Sí. Bo ta ei, papa? Sí, Julius, bo ta ei. Mi ta graba ta kabes un diki paso mi sa mas ki bo hasi pa nos keda. Sí, oh, mi kos kita. Sorry, un rato. Ta hopi jammer. Sorry, un jammer. Riba, riba ki bo ta, Julius? Riba laptop, no? Riba laptop bo ta, Julius? Of riba telefon? Bo sa, riba telefon e lo bai mucho. No, riba laptop, riba laptop. Riba laptop bo ta, no? Okay. Anteriormente mas ku Javier, tempo ku Javier Kras te Sí. e bai bai bom bom. Mas riba telefon, toch? Ta pasando ahora, Javier Kras, ela bai bom bom. No, no, via di laptop. Via laptop así, ok. Ok. Maar goed, nou nos purba, joh. Nos ta sigui purba, so. Mi ta, mi ta extraño, sí, so. Want toen zijn we earphone, toch? Um, um, no, segun mi, want toen zijn we earphone No. ku microfoon. No. No. Oké. No. Purba kuné. Sa di kon. I e bai direct na modem, ke men. Anyhow, laga nos sigui dal bai wak te kon leu nos por yega. Wow, ja. Julius, bo ta tende mi? Mi kier hasi un pregunta, no? So, uh, um, algo ku Sí, sí, no, bon, ami bon. ku ami ku ex biba Hulanda, anto ya nos na Kòrsou, pero um, si bo mira e, loke nan ta pasando na Kòrsou aktualmente, no? Um, CMC, um, bo ta mira ku ambtenaren ta reklamá, tin tin sierto malkontento. Pero aparte esei bo ta un minister di finansa tambe ta kobrando su belastingnan na òrdu, noem maar op. Kon abo ta eksperensiando Kòrsou aktualmente ku e gabinete un aña i mei aki? Paso Mi ke wak ami ku Angie ta neutral, ami no ta mi tin 25 aña mi ta fanátiko di niun partido, ni di niun banda, mi ke mira e kosnan manera nan ta sèk, anto tur hende ku bini nos programa nos ke tende di nan kon nan ta eksperensiando e gabinete aki te na e momentonan aki, ta atendiendo ku asuntunan. No relay Sí, mi no tambe. cono- Delay pisá. Sí. No, mi sale mi mami, ma pió. Jules, ba tende mi? Sí. Ok. Kon ba, kon ba eksperensiá e gobièrnu teina? Teina. Por loke ta e aktual gobernashon, di mes bo tin un bo tin un gobièrnu di diestres asiento, Anto un di e ministernan ku nos tin ku rekonosé pera di un minister ta minister Javier Silvania. Ke mende e ta un minister ku sigur sigur ta hasiendo su trabou manera mester ta. E ta un minister ku a perkurá pa trese mas sèn den lachi di gobierno e hulan e e e sector turistico cu no ta contribuyendo di manera mester ta na ca di gobierno. Ta bo tin cu reconoce sigur cu minister Javier Silvania a bin ta haci cu e actual gabinete. Si bo tin cu bay huzga e e gobierno den su totalidad bo tin cu reconoce tambe cu ku tabata kana esei, bo no por diskutí riba esei. Anto e proyektonan aki ta proyektonan positivo pa pais Kòrsou. Men di esei e ta un realidat. Pero atrobe un parti importante di tur gobernashon ta ku nan tin ku perkurá pa baha e sifra di desempleo den un pais. Anto sierto momento altu, pero supuestamente bo ta tende ku e sifra di desempleo a baha, pero lamentablemente bo ta keda tende di e mesun grupo di hende ku ta bisa bo ku nan no por keda kla ku un su tarea primordial ta pa traha pa bienestar di su pueblo. Anto kiko ta bienestar di su pueblo? Dado de zorg pa e e kondishonnan nesesario ku e pueblo por mira un ou ku bo por kontribuí bèk ku ekonomia di bo pais. Te mei den e parti ei ami ta kere tòg ku ku tin un situashon kaminda ku dado momento e e pa e sifra di desempleo bai bo ta keda haña bo ku e mesun grupo di hende ku ta bati na porta di e mesun hendenan pa yudansa sosial pa motibu ku nan no por keda kla nan no por bati na porta di e mesun hendenan ku durante henter aña ta sali pa e komunidat. Pero si mi tin ku duna e gobièrnu un voldoende di pa motibu apesar di tur kos. Un parti importante ku sigur tabata ta un problema den e komunidat aki ta e índise di kriminalidat. Bo ta mira si ku nos tin un aparato polisial i aparato hudisial ku sigur ta manera trahando. Di un forma hopi konkreto na e komunidat. Nan di poli di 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 kuerpo polisial ku ta mustra kon e krimennan a bin ta ba òf e krimennan di impakto a bin ta ba hasta ki dia mi por a mira den un foto. Ke men di lokual no por tabata kanser den nos sistema hudisial polisial ku tabata un problema pa nos komunidat. Ba, anto ku e parti di krimen nan a kuminsá ba ku sigur ta positivo pa e komunidat. Pero pa nos bai bèk na e parti di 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 ekonomia, e lokual ku ta wòrdu bisa ku hopi tambe a keda haltu. Anto e kos di mas e kos di mas resaltante ta e inflashon ku a subi aki na Kòrsou. Inflashon hulandes ta waardevermindering van geld door middel van prijsstijging. Esta ku otro palabra balor di bo florin ta Anto e ultimo añanan aki nos a keda konfrontá ku hopi prijs aki na Kòrsou den tur sektor. Oumento di prijs ku ta bati e komunidat, pero e parti di indekser e lokual ku ta entrada di e ku bo tin un situashon kaminda bo tin hopi hende ku a bai atras finansieramente pasobra e kosto di bida aki na Kòrsou a bira mas karu. Esei ta un realidat. Tur, pa locual cu entre otro e minister di Finansa cu ta señor Silvan ta haciendo, mi tin cu duna e gobernacion di e gobernacion toch un un voldoende. Julius, pa nos bay riba e otro tema, pobresa, atraso social. Abo ta un hende ku diariamente ta konfrontá esei, hendenan ta aserká bo pa yudansa, trae kòrtina bo ta purba na aliviá hopi hende su situashon. Kos a bira pió, el a keda meskos òf kos a drecha un tiki? Kiko ta bo opinion? Señor y señora, e tristu ta ku ketu bai e hendenan ta keda bati na bo porta pa yudansa sosial. Makina una aki di november, anto e mama aki ainda no por atende su kosta manera mester pa su yu. Pero danki Dios ku el a haña yudansa ku e su dilanti. Pero nos tin ku bisa si ku ketu bai, on ketu bai tin hendenan ku ta bati na bo porta, anto mi ta sigur tambe di esaki señor Yesenia, nan ta bati na porta di e otronan tambe ku ta yuda riba e tereno aki pa nan pa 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 luna. Bo tin hendenan ku tin trabou, apesar ku nan tin trabou, nan ta bati na bo porta bisa bo ku nan no tin di kome, ta kosnan ku nos ta eksperensiá ketu bai pa loke ta e komunidat aki. Anto einan mi ta puntra mi mes e ora ei ta kiko ta pasando pa motibu ku supuestamente gobièrnu ta bisando bo ku e sifra di desempleo a baha, pero tòg bo ta ña bo ku un grupo di hende ku ta keda bati na bo porta pa motibu ku nan no por keda kla. durante di aña, anto nan tin otro rekurso pa wak ken por yuda nan. Kende e nan tòg ami ta bisa señor Isenia ku e parti sosial ei tin un retraso ainda. E ta un realidat, anto tin un retraso na e parti sosial ainda. Oh, oh, esei ta nifiká e ora, Julius. So, mi a tende bo, mi a sinta skuchá bo ku masha atenshon. Um, pero mi ta kere un pais bo tin ku rangschik for di e siudadano mas pober te esun di mas riku. Anto segun ami, um, den campaña político bo por a tende ku tur hende ta papia ku e hende ta sentral, ban hasi hende sentral den barionan, ban traha riba norma i balor, ban forma e hendenan. Anto segun ami, e gobièrnu aki ta hasiendo un bon trabou manera bo ta bisa, kobrando belasting ku tur eseinan, pero un kos mi por bisa bo si, ami sa ku esei ta bai kaminda korekto pa bo forma e pais. Un pais ta kuminsá djabou bin ariba i segun mi e grupo ei bou ei, segun mi ta mas hopi so e ta birando. Ke men e sèn no ta yegando e kaminda korekto. En bèrdat nan ta kobrando sèn, pero si bo e pober bira mas pober, e middenklasses bira middenarm, bo no ta yudando e pais ku nada. Bo ta kobra sèn si pa bo paga bo obligashonnan, pero e sèn no ta bai den e pueblo bèk. Mi sa kon abo ta mira e pide. Mi ta kompletamente di akuerdo. Bo ta mira ku e no ta bai den e pueblo en bèrdat. Anto Un sektor ku por ehèmpel ta sinti esaki tur aña ta e sektor di deporte. Si bo mira kuantu kos e na den e mayor di por hasi pa yega na entrada pa nan yu bai representá pais Kòrsou, bo ta haña bèrgwensa ora ku bo mira ku nan a bai afó representá pais Kòrsou, anto ora ku nan bin Kòrsou e mesun gobernantenan ei kara sin hues ta bai na aeropuerto bai risibí nan komo si fuera ta mashanda si pa deporte. Si bo mira e parti e parti sosial kaminda hendenan ku ta biba den kasnan di fundashon kon nan kas no ta risibí e mantenshon manera mester ta. Fundashon supuestamente no tin plaka pa mantenshon di e kas, bo ta e bèrgwensa. Ora bo ora bo bai sèl di e kasnan aki bo mira kondishon di e kasnan aki bo ta pone bo man na kurason i bo ta puntra bo mes ta den un kas asina ken ta biba, si bo mira e echo ku bo ta bai kas di hendenan ku bo ta yuda, anto nan vlur ta na tera. Nan no tini un vlur hala di sement, un vlur na tera. Bo ta haña un bo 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 ta pone wan na bo kurason. Si bo mira situashon awor aki mes, Kaminda hende ta pidi bo am kosnan básiko, a manera frishidèl, pasobra nan no tin kaminda pa fria e lokual ku nan tin pa kome, bo ta haña un bèrgwensa. Ora bo bai kas di hendenan ku ta den nesesidat, bo mira ku nan no tin ni stof pa nan kushiná, bo ta haña no bèrgwensa, bo ta haña un duele. Pasobra tin hopi hende bibando den situashonnan difísil. Kasnan di famia Ta kosnan ku ami ta eksperensiá hasiendo e trabou di yuda. Kasnan di famia ku no tin un pòchi di wc. Hendenan aki tin ku hasi nan nesesidat den un ora ku hende no ta mira. Aki na Kòrsou. Aki na Kòrsou. Ki bo ta papia di Santa Marta? Mi konosé, pero kosnan ku bo ta tende, kasnan dieseis, diesocho kas sin koriente, aña 2022. Anto mi ta puntra mi mes. Sin koriente. Bo por bisa, bo ta pone lus di bela. Tin kasnan sin konekshon, sin red, sin awa. Tin kasnan sin awa na Kòrsou na aña 2022. Ami sa di un di un kas kaminda ku nan tin ku kumpra awa pa nan por am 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 awa pa nan por hinka den un baki di awa ku nan tin den nan kurá. Ke mende e kos básiko mes tin kasnan ku no tin ku ta awa. Leba un mai kuminda, awa ku ta kos básiko tin kas ku no tin aña 2022. Tin masha kas mes ku koriente kòrtá Awor koriente kòrtá bo ta bisa bo por drai ku bela na mon di papia. Aunke bo ta kai atras si, den sierto sentido, pero bo ta bisa ya, si ta esaki pa mi falta mi no tin koriente mi tin ku paga pa e echo aki. Pero bo por imagina bo mes un kas sin awa? Bo por imagina bo mes, señor Iseni i señor Petronelia, ku tin kas ku tin ku kue nan pida berdura, nan pida karni, bai i ben na kas di un bisiña pa e bisiña por ward'é den nan frishidèl pa nan? Awo, awo Julius, un, un, tin un kos si. Um, anto, ku tur respet, pues tambe no sigui nos, no tuma mi na malu. Nos tin hopi pobresa mental dame. Paso, hopi di nos ta kana, hopi ta kana bisa pobre, un tin sel, un tin kiko. Um, kame mi neka ben koso poko tin jumba lumba, mi ta kòrda di su nomber. Ta bon. Un Burna artista Boy. que bin, kame? Burna Boy, Burna Boy. Burna Boy, sí, Burna Boy a bin. Mi, mi kasa 90 florin pa entrar, un cosa así, né? Loka yen yen. Que men, um, pero ta great, so mi ta, si mi ta hopi, mi ta, me lo bai. Pero loke mi ke ilustra ta ku nos tin un mentalidad hopi vervelo pa loke ta trata kosnan básiko den nos pais. Anto ami ta haña, esei ta mi opinion personal, Julius, Ku un pais bo ta konstrué di abou bin ariba. Na momento ku shon duya i su situashon bira mas mihó, esun riba djei tambe ta schuif, tambe ta bira mas mihó. Anto mi ta kere esei mi ta sintiendo falta den pais Kòrsou aki. Asi antes mi ta duna un voorbeeld, tabatin sinku hende pober, awor kila awor kila vermenigvuldig dies bia òf binti bia. Anto nos tin un problema hopi grandi den pais, nos tin hopi bèrgwensa. Nos ta hendenan ku ta sali duna boka ku mi no tin kuminda. Bo a komprende anto? Esei ta pone ku nunka nos no por sa presisamente kon grandi nos pobresa ta. Bo ta eens ku mi? Mi ta mi ta eens e parti di pobresa mental pa mi ta un parti importante, un punto masha importante. Dikon? Nos pais tin hopi estranhero ta bini aki riba nan, anto e estranheronan aki di un manera of otro ta gana e lokual ku nan ta gana entrada, e ta sirbi pa nan por kuida nan mes, anto apart di esei e ta sirbi Kuida nan tambe famia. pa nan manda plaka pa nan famia. Anto ora bo ta puntra bo mes kon por ta posibel ku un estranhero por bini riba bo isla, e por traha pa e por kome, e por traha pa e por kubri su gastunan, anto asta manda plaka afó pa su hendenan, anto nos mes hendenan no por yega na e plaka ei te pa e plaka ei por pone ku nan no tin ku dependé por ehèmpel riba ònderstan. Anto mi ta kere e kos aki ta un aspekto ku ta asta mental den e sentido ku ami ta asta kere, mi ta asta kere ku nos ta e úniko pais na mundu Mi tambe ta kere. Ku, sí, ku nos tin, ku, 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 ku nos ta e úniko pais na mundu ku ora ku nos hendenan bai biba na Hulanda, e hendenan na Hulanda ei ta manda pidi plaka na Kòrsou. Kaminda ku e euro ta dòbel di nos sen, ta supos ku nan a bai dilanti na Hulanda, anto bo ta por wak ku nan por yuda nan hendenan na Kòrsou. Net kontrali. E ta traha net kontrali. Pasobra ta nan na Hulanda sa manda pidi esnan na Kòrsou pa yuda nan. Kende esnan na Kòrsou mes un tin na drechi, anto tòg bo ta bati na porta di esnan na Kòrsou. Si bo mira pa un poko si, bo sa, pero bo tin rason, ta kon ku ta pasa bèrdat. Si, ta kon ku ta pasa. Pero mi ta bisa ku kon por ta posibel si ku tin hopi estranhero ta bini Kòrsou nan ta logra. Mi ta mira situashon kaminda ku haitianonan awor aki ta dominá e parti di limpiamentu di kura. Kiko falta nos hendenan pa por tin e empresanan ei pa duna e servisionan ei? Anto mi ta bisa bo esaki, señor Petronilo ku señor Isenio. Mi ta bisa kon manera ta. Na nos kas mes nos tin, nos a kuminsá ku un yu di Kòrsou pa pa atendé ku nos kurá. Yu di Kòrsou via di nos el a haña otro yu di Kòrsou pa hasi e trabou, entre otro e famoso Gerald King, via di nos el a haña e yu di Kòrsou aki pa hasi trabou. Wèl despues ami tin bèrgwensa ku via di nos el lega na Gerald King, pasobra e yu di Kòrsou aki tabata El a kuminsá dal palu. Mi ta haña su palu, su palu. Gerard Ken ta haña palu te bira, te deskus, te haña rabia riba. Sero haña rabia. Anto kiko ta pasa? Mi tin ku ta dilanti pa mi bin yega kaminda mi ke yega. Nos a disidí ku nos ta buska un haitiano. E haitiano aki un dia el a bini ku su outo personal. Ora ku el a bin ku su outo personal ku tabata un pikòp no, macha bunita mes, un pikòp ku bai, un pikòp sigur bal sigur ochenta mil florin. Ama kere ta un hende a bin bishita nos ku nos no ta sa. Ora ku a sali punta lugá ta e meneer haitiano a kump ta ta e ta e pikòp di e meneer haitiano ei. Anto mi ta puntra mi mes e ora ei, Kon bini, por ehèmpel, nos a lanta hasi esena chikitu, ami esena chikitu, chapi kurá pa bo haña un zakgeld. Kon bini nos tin ku para mira haitianonan bini for di Haiti, anto nan ta nan ta dominá limpiamento di kurá na Kòrsou. Kon bini nos tin ku mira ku kolombianonan ta bini akinanan, ta nan ta dominá pa loke ta batidosnan di fruta ku ta bende kantu di kaminda. Kon bini nos tin ku mira kon jamaikinonan ta dominá e parti di artesania kaminda ku por ehèmpel bo bai na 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 na. Nos na kaminda ta bende fruta ei den Punda ei. Ta nan ta domi. Casa. No. Kaminda e barco venezolano ta para. Ah, ok, na barco ei. Riba Dempel. Sí. Kon bini ta nan ta domina den área ei. Tin un señora, no? Tin un señora, no? E pa mi e ta un testimonio grandi. E señora aki e tabata camarera na Hotel Plaza. E ta, el a bin fo'i Ghana, Africa, sin nada, traha camarera enanan. E señora aki despues a pone un negoshi di souvenir dilanti di Alex den, den, den Herenstraat. E señora aki a keda crece, el a huur luganan den um, Bredestraat, den, no, den um, Columbusstraat, Punda. E señora aki tin tres negoshi di bende den Punda. Anto bo ta stranheronan aki ta bini Kòrsou, traha fortuna pa nan mes, manda plaka pa nan hendenan, anto nos hendenan ta keda para un pobresa mental. Pa motibu ku e ta den nos mente. Pero si nos tin dos tipo di kompleho na Kòrsou, kompleho di superioridat. Nos kompleho di superioridat ta nifiká ku nos no por hasi sierto, no, nos kompleho di inferioridat ta Inferioridat, si. Ku nos no por hasi sierto, ku nos no tin masha skol, masha poko havo, te pa nan bai universideit, pero ta trabou di ofisina nos ten. Di administratie. Julius, ku bo indulgensia. Julius, ku bo indulgensia, nos ta invitá un ratu, nos ta pauseer un ratu asina ku bo, paso nos tin ku bai bèk pa parti di geopolítika i e parti di periodismo, pero nos tin nos invitadonan aki nan huntu ku nos di e evento. Un propaganda, si. Dje evento di di dia 27 di november huntu ku nos, nos ta kombersá ku nan un rato. Julius, bo ta keda ku nos si? Pasobra si bo tambe tin pregunta lo ta great. Nos ta pasa pa nan un rato pa nan splika un ke otro kiko ta henter e evento di e dia ei. Nan mi djis pone e Jingle e e e propaganda di nan promé komo introdukshon. Ey, konta, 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 ey bin skucha aki, bin tende un ratu aki. Ba tende kaba di e tremendo evento ku ta bai tuma lugá? E toko ta presentá Antilliaanse Kerstmarkt, Buskando e Ayaka di Oro. Ey, ba skucha mi bon? Buskando e Ayaka di Oro. Ey, mira aki. Voorverkoop lo ta sinku euro, na porta shete sinkuenta, anto pa mucha lo ta gratitu! Bou di diesdos aña por sierto. Ey wak, buska bo karchi, lo bai tin stèntjes ku kosnan di boka dushi, ta bai tin diferente kos keremi, bo no por pèrdè e aktividat aki. Ey mira aki, wak si hopi drùk ta bisa bo, keremi! Paso lo bai ta tremendo, lo bai ta hopi druk. Ey, mira aki, bo no por keda for di e actividad aki. Busca bo karchi. Evento aki lo tuma lugar na Rotterdam. Horario lo ta un or pa dies or djanochi. Suficiente tempo pa bo ta presente. Ka den bo agenda pa mi, 27 di november proximo, ey bo no por keda for. Corda marke. Anto tende, bishita www.etoco.nl pa bo karchi. Kòrda, nos ta warda bo! E hopi drùk! Tremendo. Propaganda. Um, nos tin huntu ku nos e nòmbernan no ta skibí, pero laga nos bisa e organisadónan di e Antilliaanse Kerstmarkt. Bon bini shownan, bo sa introdusí bo sa mes. Ah, bo sa mic ta di mute. Así es. Bon nochi, bon nochi. Sí, awor que sí nos está on completo. Sí, ok. Bon nochi, bon nochi. Mi nomber ta Jason Silva, aki mi colega um, Gabriel Schobe. Ok. Bon nochi, Jason, ku e otro muchacho. Un pregunta ku ta ku ta ku mi ta kare ku mi basta dia kaba. Ta papia di ayakel di oro. Aparte di ayaka ta sentin den ayaka pa lot of of ta oro mes. E nan cuando ta puntra, nan ta puntra. E nan tene que ayaka di oro. Nan pensa ku ta ku ta e e e solifanta di oro, pero nan pensa ku ta den dje di oro. Blachi banana di oro. Ah, ah, wel, ah, wel, den, den, den e crisis di awendia un, un barra di oro den ayaka ta bon, berdad. Pero, pero lo cual ku nos ta eigenlijk ta haciendo ta ku nos ta buscando e mihor trahador di um, ayaka ki na na Hulanda, anto e nos ta corona con e prijs di ayaka di oro. Dus Okay. si bo come e persona ki su ayaka ku ta e mihor di Hulanda, bo ta sinti mene ku ta ayaka di oro di berdad bo tin den bo man. Ah, Jason, un momento asina. Tin, mi ta mira tin un Alessandra tambe ku mester drenta, pero su camera no ta sende, ta bisa in ke. Eh, eh, ok. E ora e bele mi ta kere Alexandra ka escucha que tengo en su camera. Sí. Um, kiko ta bai tin dia 27, Shonan? Wel, dia 27 nos ta bai tin un kerstmarkt caribense, un kerstmarkt um, Antilliaanse kerstmarkt, meneer que ta bisa, e ta bai ta dedica pa nos hendenan di nos islanan ABC. Unda ku nos lo bin huntu pa selebrá e dianan di Pasku. Anto tin diferente komersiantenan di nos islanan ku ta bin pa trese nan servisionan pa e públiko antiano, rubiano, boneriano kinan na Hulanda. Dus in het kort e ta gewoon un feria di Pasku unda ku tin diferente standhoudersnan ku ta bin ku tur nan produktonan di mehor pa e temporada di fin di aña. Ok, manera manera nos a kustumbrá den nos sistema, bo mesa nos ham, nos sult, nos pekele, nos por verwagt un surtido grandi di e kosnan ei, ke men mi dieet, mi tin ku pone un banda numa, ta den problema ku esnan den kama, hermano. Harry, te gaña bo di un dieet. No, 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 mi, mi, mi ta ku Harry ta hasi su best, sí, e ta bayendo bon direkshon, pero mi, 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 El a pela. Mi, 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 mi ta kere wa, wanta, wanta bo cheat day pa dia 27. Pasobra tur e ku bo kabi visa ei, tur e koni mester ta ei, paso asina ei. Un Antilliaanse kerstmarkt, asina un kerstmarkt di, di, di hulandes nos tin atrobe. Dus nos tin, nos tin nos ham, nos tin nos ayaka, sowieso bo pekeleta ei, um, suls, etcetera, etcetera. Nos tin diferente kushina ku lo echt bai trese nos kumindanan ku nos ta kustumá kuné den nos temporada di, uh, di Navidad. Um, e actividad riba su mes, ta bai tin muziek, tin banda ta toca, que men, bosan ta bai sòru pa e sfeer tambe, esfera tambe ta anti, mas antiano posibel? Hermano, sin, sin, sin bon música, sin fiesta, con un algo antiano, dus sowieso nos Sí, bon mi fiesta. Bon, meneer, ta asina mes. No, sowieso nos tin un, un bon line-up poni. Um, nos a busca di haya e gaitanan ku ta kinanan, ta militando kinanan Hulanda tambe pa duna echt esfera di Pasku. Dus lo bai tin dos, um, dos gaita aanwezig pa e dia ei. Ainda nos lo tin um, banda musikalnan tambe. Nos tin Kev como un dje e yu Kòrsou ku ta militando do um, bon gedana na Hulanda. Tambe lo ta ei. Asina tambe nos tin aantal andere otro, otro um, artistanan pa e dia ei. Bom, mi Dus, konosé e, e ruimte na Galvanistraat ei. Kiko nos por verwacht? Kuantu stand, kuantu, kuantu bendedó i kuminda um, di kos dushi lo te presente mas o menos? P'e nan sa di ki grandura nos ta papiando di e organisashon aki, mas o menos. Ja, awor ku nos tin 15 standhouders, um, bisa u vera meneer ke kota e, e aanvraag no pa doen mee ku e kerstmarkt ta ta hopi grandi. Anto um, pa no bai 30 den un hende su vaarwater, nos mester a echt wantene un um, kantidat limitá pasobra kita bai pasa asina pa ta mucho hende ku ta bende meun konan unda ku e ta bira e ta bira un kompetensia mucho mucho serka riba otro. Um, pa pa e promé bia ku nos ta organisá e enfermento ki nos echt a haya un un aanbod di hopi hende ku kier dun mee, hopi komersiante ku ta wak um, un bon oportunidat pa dun mee. Dus otro aña nos lo ke bai gar'el di un otro forma, unda ku nos por bied hopi mas ruimte pa pa nos mesun komersiantenan. Um, Oh, oh, wak. Ik, Aha. um, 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 kerst ta un, ta un, un pakete kompleto. Nos ta papia di luz, nos ta papia di kerstboom. Konta ke esei nan. Nos ta papia hopi bia di, di, di biña. Bo sa pensa riba tur e, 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 e aspektonan pa hasi un totalidat? Juist, asina mes. E e kone mete kono ku ta hun un ròl, dus nos tin departamento di food i departamento di non-food. Um, ta kustumber ku e promé ko ku bo ta pensa ora di Pasku ta e komementu, bèrdat? Leuk, dushi. Um, pero tin hopi otro kona tambe ku ta spel daaromheen. Um, dus nos tin vendersnan ku ta trahando obranan di man, tin vendersnan ku ta bin ku ku wierook, tin vendersnan ku ta bin ku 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 kelkinan di champagne customized. Tin um, tin diferente konan otro um, aparte di di esei. Hasta hasta barber nos tin den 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 kas pa e dia ei pa laga bo kuminsá prepará kaba bo pa bo stel bo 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 dress of bo stel bo bo look pa e dia ei. Dus um, nos ta pensa mas breed ku alleen maar komementu. Obviamente no mi me gusta koi masha, pero tin otro kona tambe den den temporada. Sí, sí, sigur, sigur, sigur. Julius. Sí, ma, ma Wolf, e, e, e conversación mayor interesante. Mm. Uh, e parte sigur ku alimentación ku ta e prome edicion, también sobre e pregunta ta ku ki meta a hasi esaki, ke men nos imaginamos mes ora ei ku ta algo pa sigui de e próximo añanan i kiko ta e meta final pa loke ta bai bira e promé edishon di e aña aki. Unda ke kana yega aki djes aña? Twa, e un bon pregunta, hopi, hopi un pregunta hopi deep i hopi interesante. E, e kos ta kuminsá ku nos di e toko ke duna nos mesun hendenan e platform pa nan por hasi nan negoshi. Pasobra den temporada di Pasku ta hopi hende tin ku ta lora nan man i tin hopi di nan ku ta hopi bon hinká den otro. Pero si bo ta na Rotterdam bijvoorbeeld bo sa presis ken ta traha doe ayakanan. Pero ban na e lugánan un tiki mas pafó di Rotterdam bo sa bijvoorbeeld ku tin uno enana tambe ku ta traha un bon kos. Terwijl ku esei nos ke hasi pa duna nos hendenan juist un platform unda ku tur hende por sa kiko nan por ofresé i un seka ken nan mester ta. Dus eigenlijk aki dies aña mi kier pe ta unu un fiesta di nos hendenan ku ta kana den nechi sfeer, p'esei nos ta hasiel p'e kana den nechi sfeer i bei ku nos komersiantenan por tin un platform unda ku nos ta bin huntu yuda otro pa krese. Ban pone asina. E intenshon ta pa bai den otro siudatnan tambe ku e proyekto aki? Um, wel, mi no ta gaña bo. Esei ta un idea ku nos di e team tabata tin, um, aangezien kon e animo ta. Pero nos un por kana bani nos zapatonan, nos tin ku wak bon promé kon esaki ta kana i kiko ta e baby ziekjesnan ku nos tin ku tackle promé ku nos bai hasi den, den otro stad, kon e formaat ta hinká den otro. Um, pero e ambishonnan pa hasi den otro stad i mas edishon ta ei. El ku bisa, Ami lo kier wak asina ki manera un Aruba Dag ku nan ta hasiel den diferente stad, ku kada aña nos lo pasa den un otro stad ku e mesun following di hendenan ku ta bin nos tras. Bueno, sigur di mi parti éxito ku e proyekto aki, e ta un proyekto sigur hopi interesante. Hopi danki, hopi danki. Gaby. Sí, bisami. Papia holandés numa ruman. Pa bon sinti, pa bo sinti bo mas kómodo, papia holandés trankil. Um, Bon. Bosnan ta bezig ku e organisashon, pero e yama un, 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 un kos antiano, pero bosan ta bezig ta wak kon bosan ta ekspandé pa e otro kulturanan tambe bin ser rekonosí ke son di nos? Ah, wel, uh, ik zou daarop willen reageren. Um, nos ta den, nos ta den, um, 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 we zijn ook in, in, in bepaalde tijdschriften, dus we zijn zelfs de, uh, um, Rotterdam uit, daar, daar zijn we in gepubliceerd. En we zijn ook in uh, kerstmarkten.net, dat is een hele bekende website voor uh, mensen die houden van kerstmarkten. Uh, er zijn ook andere uh, media buiten de Antilliaanse gemeenschap uh, die ook interesse heeft in ons. Dus uh, we proberen het ook breder aan te pakken, maar um, we willen voornamelijk wel de Antilliaanse gemeenschap een, een mooie platform geven waarin we onze cultuur kunnen delen met iedereen. Dat mensen ook kunnen zien van hé, hey, uh, Antillianen zijn ook goed bezig en hebben een belangrijke bijdrage aan uh, de maatschappij. Oké, okay, oh, oh, si mi punta, so, Tin un kos ku no ta duidelijk pa mi. Mi ta mira bosan ke nòmber E Toko. Um, bosan riba bosan mes, um, kiko bosan mes ta? Bosan ta hendenan ku ta hasi, um, ku tin negoshi òf bosan mes ta produsí algu? Kiko, ken bosan ta eigenlijk? Bosan mes ku ta organisá? No, wel, e toko ta un online um, toko, zeg maar, een Antilliaanse toko online. Um, nos tin diferente productonan caribense. Anto ku bo por bestèl e helemaal si kanos anto ta bin te na nos porta di kas. Te na bo porta di kas. Juist. Dus Kuantu tempu boso a existí? Kuantu tempu boso a existí kaba? Awor ki nos tin un aña i mei ta existí awor aki. Unda boso ta situá? Unda boso ta situá? Nos ta situá mes na Rotterdam. Nos ta bin di nos ta bin di Rotterdam. Wel, bij deze maak kennis ku e toko. Anto nos servicio ta hopi rapido. Bo bestelle awe pa mañan bo tinele. Tin ora PostNL ta nek nos, pero asina mes nos ta purba di hasi. Ke men si mi ke primo chines salu, mi pon ese ke bosan. Primo chines ta un koko mi tin dolor kabes ku ne pa haya, pero mi sa ye rato rato. E ta bai lihe, pero primo chines ta un ko, e ta un tiki vervelu. Pero en principio tur e tur e tur e productonan antiano um, caribense ku bo ta kustumá di bin kuné bo pa yete na bo por di kas. Anto bo ta Oh, oh. Kiko asina ta e kos ku hende ku mas hende nan ta bestel, mas o menos? Kiko e antiano gusta? Kiko nan ta bestel si bo Ba, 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 tin par tin par di koko ta dal hopi duro, ban pone e, e sazon badia, e sazon badia ta uno ku ta Tin rason, a tu kos den, den, den tur den tur kushina e koi tei sowieso. Anto despues bo ta bai pa bo pa, pa bo kuleitnan, kuleitnan tambe ta ta algo ku ta bati duro. Anto um, uh, no, kiko mas tin, asina bo tin parti jello tambe ta kono ku ta bai duro, salchichanan ta kono ku ta bai duro. Pero sa ta kono echt ku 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 nos yunan di Kòrsou, nos hendenan di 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 Antillas echt ku Kosnan básiko, kosnan básiko ku nos usa. Yes, yes, yes. Dus, um, pero, pero e idea su tras ta ta eigenlijk door, door ku mi meta comerciante, anto mi ta wak ku hopi otro comerciante ta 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 papia daarover ku nos como antiano nos nunca no ta traha huntu. Si bo wak ku chines nan ta traha huntu, si bo wak ku Yes, dat e mi quería, Cuba, e unidad. E unidad. Anto esei ami kier promove, anto juist daarom mi kier pone un platform asina unda ku nos tur por bin huntu, anto um, pusha pa dilanti pa, pa, pa nos krese lokual ku nos a hasi. Dus um, vandaar ku ta e toko ta, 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 ta bin kuné, pero e, no, e focus no ta riba e toko, eerlijk bisa, pa, pa, pa ku e rond aki. Um, Lo ta bon tambe, of ya un pregunta, bo ta kere ku lo ta bon pa den futuro, ya komo ta kos antiano, ta un toko tambe ku di bosan, ku tur e hendenan ku ta bezig den dumei aki, nan produkto tambe lo ta optenibel riba e site di Mi Toko? Ma, bisa, bisa bera ku un, un bunita idea, ta, ta algo ku nos mes a pensa riba dje pa, pa hasi lokual ku ta parti di union i forsa mas mihó. I dus ta algo ku ta kono ku nos ta pará p'e. Um, pa awor ki nos ta bezig ta focus nos mes pa nos hasi dia 27 bira ègt un sukses. Anto den e siguiente rond lo ta leuk pa nos pa sinta papia wak kiko kon nos por hinka tipo di joint venture nan asina den otro. Pero mi Bo sa, mi ta ègt open pa esei. Aki, aki bo ta, bo ta riba un plataforma ku hopi yu di tera ta sigui. Um, so mi mes ku ta kasi dos aña den e plataforma aki, helaas nunka m'a tene di, di, e, di e toko. Dus ami lo konsehá bo esaki ta un bon momento pa via nos plataforma bo por hasi bo plataforma mucho mas konosí tambe. Um, mi ta kere ku, Mi ta kere ku pasobra nos hendenan ègt, laga mi bisa bo frankamente, vooral e temporada ku ta drentando aki, si mi por haña kosnan bestèl seka bo ku mi tin ku sali bai te Rotterdam Zuid, mi tambe lo bestèl nan inmediatamente seka bo. Pasobra mi ta sali den awa, sali den friu, bai te den balansanan, bai kuma do pita kos. Mi mi ta kere si nos hendenan, no, pero bèrdat hermano, si nos hendenan sa ku nan por bestèl e kosnan aki, bo mester sa nos ta pida floho. Ami ta un sigur, pero e kos ta Ami ta pió. Ami ta biba na Abo sikiera bo ta biba banda nan, ami ta biba na Groningen. Es mas, mi ta kore drenta Alemania den 20 minuut, anto tòg pa mi drenta centrum ta kasi 40 minuut kore. Sa kon leu mi ta biba, ke men i toko pa mi lo ta great. Kue di Malta ku Maltin Polar ku tipo kosnan aki. Sowieso. Sinti nan falta, no? Anto bo no ta haña nan. No, pero pensé, pensé, esaki ta un plataforma erg hopi sigui door di nos hendenan. Bo sa, anto propaganda ta nifiká un boka bisa otro. Anto aki riba nan den nos programa, nos tin programa kasi henter siman ku nos por shoot out tur kos di e toko. Bo mes sa, un beki bo stok ta kibra hermano, of no Angel? Awor no, um, E lugar riba su mes, e te cuanto hende ta acapara te caminda bo san por calcula. Pasobra hopi be no, manera nos mes, mi ta corda nos ta tin un evento laatst aki na Beverwijk en conexion cu Kere mi Beverwijk ta bisa cu nunca el a haya dje tanto hende ey. Esey ta pa mustra bo cu ora bo tin algo pa Antiano anto di Antiano, con nos hendenan ta reacciona riba esey. Bo san ta prepara. Anto ku tin tin papia di kuminda, pió. Sí, ora tin kuminda ku keseinan. Wak, e otro artesania keseinan di mes nan ta bende, pero yu Kòrsou kaminda tende ku tin kuminda di Kòrsou, ku te mes ta tin ku kushiná, wara bo kurpa. Kon prepará bo santá pa kantidat di hende? Nou, e kapasidat ku nos tin den one time na e lugá ku nos por wanta ta 1200 hende den one time, pero ya e aktividat ta di dies di un or te ku dies or. Sí, hopi ora. Dus, dus tin hopi ora pa pa e fluhonan di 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 públiko. Anto lokual ku nos a ripará kaba ta ku nos tin awor ki hopi tekennan pa hendenan grandi ku rònt di seis or nan ta bai dor di vervoer op maat ku tur e kone. Dus e programa ta partí tòg den den un forma ku rònt di seis or e hendenan un tiki mas yòn lo ta ei ku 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 e promé hendenan, e grupo di hendenan ku ta bin promé ku seis or, bo pone asina. Ok, nos tin un invitado mas aki na Alexandra. Alexandra, Alexandra, si. Feliz anochi. Feliz Feliz anochi. anochi. Boa noite. Aha, bo tambe ta parte Oro, di eh, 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 ayaki oro? Ta seca si. No, mi no ta tra ayaka di oro, pero mi lo tei present si. Mi tei pa proef e ayaka di Ta oro. pa proef ayaka. Bo tambe ta parte di e organisashon, Erik. Si. Ok. Ok, un tin cuente, tra nada, ni nada, cana No. puro. Sí, mi lo tei, um, mi ta neem deel aan di e kerstmarkt, de Antilliaanse kerstmarkt. Mi lo tei hunto cu mi pareja, nos tin un stand einanan, cu nos lo verzorg, mi pareja ta un barber, e lo verzorg pa e hende hombernan, y ami ta drecha huña pa e hende muhernan. Awo, awo, kiko nos por verwacht? Lo tin, lo tin e boso, bosa, e, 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 E gevoel di di kerst ku e slei, ku lus. Nos lo por lo por expect algu por estilo ku asina bo drenta bo ta bisa e e wow Pasku. Sí, pasobra uiteindelijk e ta yamando un Antilliaanse kerstmarkt. Dus lo tin tur kos pa Pasku sí. Tur e standhoudersnan ku lo tei, kada un lo sòru pa nan stand lo ta algu dorná sí, meskos mi ta hasi huña, di mes mi lo tin algun kos pa huña ku ta te make ku kers tambe, pa tòg bo keda den e feeling di Pasku. Ok, un pregunta Cardenal, ta bai saka e ayaka di oro, wie bepaalt dat? Wie gaat het bepalen? Pasobra ami ta gusta ayaka di Chichi, Enzo ta gusta ayaka di Bubu, Julio ta gusta ayaka di Jan. Hoe gaat No, het no, no, mi gusta ayaka di Swinda. Sí, bijvoorbeeld. Konta mi. Ayaka Swinda, no? ayaka di Swinda ta sona mi bon berdad sí, pero um, lo, lo cual ku nos a hasi ta ku um, nos ta zorg pa nos tin un panel di jury nan unda ku nan lo bai tin un sierto kriteria unda ku nan ta bai um, nan ta bai judge riba dje i aparte Ami, ku ami por ta den panel, mi, mi, mi sa kon purba, mi ta purba bon. Sí, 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 pero a ver, no, mi, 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 mi tin kaba den come sí, mi ta laga mi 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 ta Sí, bespreken wak todo. bon, sí, so, mi ta come tur ayaka, maar mi ta de shit, ya, maar bai kas, ka, so, ti ka A ver, sí. Para, para riba cheat day, sí, no para riba cheat day. Nos Um, tin un invitado mas ku nos aki na mente, dus esaki ta Morena Morena. linda. Morena linda, hopi druk. Hopi druk. Bo mic ta, sí, korekto. Boa noite, boa noite. Boa noite, Morena linda. Boa noite. Bon bini, bo tambe ta parti di e organisashon. Sí. Ok, abo lo ta parti di e organisadónan òf lo bo bai tin benta di algu? No, ami ta parti di kushina, mi ta parti di marketing, anto ku parti di kushina, sorry mo. Ok, ke mi ta pensei bo ta lo bo ta hopi druk e ori. Bo mi ta comprende e nomber. No, mi persona mes ta un personahe hopi druk. Ok, ok. Um, papia ku mi di kushina. Kiko kiko nos por verwacht di kushina? Ora bo papia di kushina. Pasobra si bo bo tin un hoben, bo tin juffrouw basta yong, bo por kushina un bon Un bon pekele. Papia come kita kiko bo ta bon den dje? Um, ja, no ta ami so, pero nos ta un team. Ami ku mi pareha, um, nos tin uh, kushina. Um, ja, nos lo bai tin ham, sult, kabritu, galiña estilo Pasku. Um, nos lo bai tin kosnan di boka dushi manera boli glas, um, kon te bisa? Um, eh, eh. Anyhow, tur soort di kos. Hey, Tur so soort di kos di boka dushi. Un pregunta. Algo ku seka nos, mi sa ku Angel i Julius, mi sa ku sa por sostener mi den sei. Algo ku semper nos ta bon den dje, ami malanta na Kòrsou anto, den temporada di Pasku, ta hasi un bolo pretu. Lo tin tipo di bolo na típicos dushi No, tambe. esei no ta pa, esei no ta bai ta den nos kushina, pasobra ta bai tin standjesnan ku tin kosnan di Ok. boka dushi so. Boka dushi, Nos ta ok. bai tin e parti di mas tantu ku kuminda, anto nos ta bai tin dos òf tres dessert ku nos ta bai trese den estilo di Pasku. Dus e e pida di e bo, pre, bolo pretu ei ta kai na un otro sektor. Ok, un otro sektor. Ok, hopi bon, hopi bon. Pero pa, pa contestar Hen, Henry su pregunta si eh, lo bai tin un stand di bolo, anto nan tin un variacion amplio di, di bolo. Segun mi, bolo preto, mi no ta sigur si mi wak ke pasa, pero mi ta kere ku e mester ta esi. Ok, konta ke prijsnan, shownan, pasobra mi ta kere, mi ta yando pregunta den banda ki hopi great, pero konta ke prijsnan, lo bosan tene kuenta ku e no inflacion, pero inflacion ku tin na Hulanda aki aktualmente di di um, di hopi kosnan, pa sigur pa nos gremio di antianonan, ku no tin e hopi hopi breed, bosan hou un tiki rekening mee? E pregunta di dirigí na ami? Na e grupo, na e grupo. Esun ku Ja, paso den, den kushina nos, nos kumindanan ta variá. Um, kosnan ta kuminsá for di 3,50 te ku 18 euro ongeveer. Dus e ta redelijk. Hopi bon, hopi bon. Okay. Julius. Uh, um, imi ke uh, splika esei tambe. Pa bini aden ta uh, 5 euro, esei ta minder ku un uh, Happy Meal na McDonald's, dus bini uh, uh, pasa bo tempo bon uh, na nos. Dus, uh, i si bo tin yu um, onder de 12, nan ta bini aden gewoon liber. Dus okay. bini ku bo famia, ku oma, ku opa, tur hende. Okay. Bueno, entonces un pregunta aquí. No, Julius, ¿bo tin un pregunta? Bon, loke mi ta mi ta mi ta haña hopi interesante ta kon mi ta mira tur hende ta bini hunto pa hasi e proyekto aki un proyekto interesante to i sene bo ta tin un pregunta sigur ku mi haña hopi importante kon pa den kon lo por invita e otro kulturanan bin ser rekonosí ku lokual ku nos ta ofresé. Anto e parti importante ta ku nos hendenan ta haña oportunidat pa hasi negoshi. Awor di mes ta surgi e pregunta, ta bay tin guia pa hendenan aki ku na modo di papia e feria, bon loke mi bini e feria ta bay tuma lugar dia 27 di november, pero ta bay tin guia pa hendenan aki por sigui hasi negoshi durante di aña pa nan por saka mas ventaha finansiero di lokual ku ta kisas nan nan konosementu i nan i nan don? Nou, um, mi persona, mi, mi ta pará semper pa, pa empuhá i, i mi ta gusta di parti i deel kennis. Um, awor ki eerlijk bisa, um, nos no a papia esei ainda. Um, mi ta wak si ku tin hopi ondernemersnan, hopi um, ku kier, ku kier sali bai padilanti. Anto mi ta wak esaki un bunita oportunidat pa, pa nos wak kon nos por sigui elevá e grupo ki anto kon nos por sigui move komo grupo hasi mas konan grandi pa den futuro pa nos komunidat. Anto um, un punto ku meneer ta ku Julius ta pone padilanti lokual ku ta um, um, ku bo tin ku eduká bo mes ta algo hopi importante. Dus komo grupo lo ta bon pa si nos por keda kompartí um, puntonan ku nos tur por drecha pa bai padilanti huntu kuné. Bo sa, bo sa, pa pa besluit di Interesante, no? Anto kon ku bini 27 november ta yega pasa, anto bo ta puntra bo mes e ora ei, kiko esnan ku a dun mei, kon nan por sigui saka probecho di nan don, di nan talento, di nan kapasidat pa asina nan por traha riba èkstra entrada durante di aña. P'esei e p'esei e pregunta, ke mi ta hopi great Kon e grupo aki a bini huntu ofresé e plataforma pa dia 27 di novèmber, pero mi ta wak un tiki mas leu kon por guia esnan ku ta dumen den e proyekto aki pa di awor aki pa 27 di novèmber di otro aña bo ta mira ku nan ta tin un adelanto finanserio ban pone den nan den nan bida. Zeker. Bo sa esei Julius, hopi danki pa e pregunta, pa loke bo ta bisa ei. Esei ta un di nos valkuilan ku nos tin den nos kultura. E e e kurason di entrepreneur, di hasi negoshi, nos no ta bon den dje, nos tin masha miedu. Aki na Hulanda tambe mi ta komprendé ku e e nos bisa e scheidingslijn di manera nos ta hasi negoshi na Kòrsou, djis pone dos pastelchi bende, sin mester lèg uit, balans, noem maar op. ta bai masha fácil, aki nan e tin ku bai mucho mas strukturá. Anto e kos ta pone ku hopi hende ta kore pa e kos kaminda nan tin talento, kaminda nan por gana nan pan di kada dia kuné. Korekto. Tremendo idea, en bèrdat mester wak un manera tòg pa pa fortifiká e grupo ei. Hopi bon. Un bon punto Julius. Danki pa e ko'i. Ok, Morena, um, ma mira awor ei un hende skibi ki nan kuente pan de jamon. Esei tambe ta algo ku ta bai tin? Den, den nos kushina no. No, ok. Jason, mi te kere e pregunta y mas bien Jason sí por contestá we. Den nos kushina atrobe nos ta. enfoká mas riba e kuminda i no e kosnan di boka dushi manera nos a kustumá kuné. Sino na nos bisa kosnan ku lo bo pone riba bo bufèt di mesa pa Pasku pa e hende kome, pa pa kuminda. Dus e mi ta haña segun ami loke meneer su pregunta ta kai mas riba dessert, esei ta kai mas riba dessert òf koi pasa boka òf bo ta djis pasa kòrta un pida asina kome pero no kos. Pan de jamon tin nada zoet. Pan de jamon tin nada zoet kuné. Ta un pan e ta ku un ham ku nan ta traha den dje. Un pan, un pan na vida. Un pan na vida. Riba meneer su pregunta, esei ta riba un otro departamento mi ta kere. Toch Jason? No, pan, pan de jamon nos tin pa e dia ei sí, pero e ta, e ta kai den un otro vendor. Manera como explica na kuminsamentu, um, pa tur hende por tin manera toch, pa nos no ta den otro su vaarwater, Kada kada komersiante tin sierto kono ku nan ta bende pa asina ei tòg pa tur hende por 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 yega na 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 e doelgroep. Dus souiso lo bai tin un bendedó ku lo tin pan di hambon tambe. Sí. Un, ma un pregunta aki. Na, un señora ta punta aki ku boso ta tuma bon di Enka Polonius of algo por el estilo. Yo digo, sa usted no lale, no me traemos a negocio. Ai, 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 ai. Alessandra, abo ta e departamento di manicure. Sí, klopt. Ok, ba prepara design kaba paso wak. Ami ta mira riba internet poko design tin ora mi kers ta wak ta pelikula so nan falta bo pone riba uña. Esei ta YouTube. Ba, ba papia, ba, ba traha bo design nan ku bo kosnan kaba. Sí, claro, nos a kuminsá prepará kaba paso pa bin bèk riba e pregunta di Julius awor kon pa sigui despues di 27 di novèmber. Ami ta kere ku ta un parti di e standhoudersnan tambe pa sigui despues. Paso ku bo bin bon prepará, ku bo tin bo kosnan bon di regel, bo visitekaartjesnan, bo stand ta nèchi dòrná ku kosnan ei, esei tambe ta duna bo un parti pa despues di e evenemento hendenan ta kòrda bo, pa asina nan por tuma kontak ku bo atrobe pa bo sigui bai dilanti pa inderdaad otro aña 27 di novèmber nos por tin un un kliente basis mas grandi atrobe. Dus um, e ta un parti, mi ta kere di e organisatornan, pa, paso nan a pone e platform pa nos por bini, pero e ta un parti pa nos vendorsnan, nos standhoudersnan mes tambe, pa sigui consequent ku nos kosnan i pa asina nos bin bon prepará tambe pa por keda ku e e atenshon di e klientenan ku ta bini einanan. Dus ya nos a kuminsá prepará kaba. Mi pareha ta barber, la kuminsá sla su kosnan in, mané su meshesnan, su su opladernan di su koipelanan. Mi a kuminsá sla designnan in. Em, e, e dianan di Pasku nos hende muhénan gusta un tiki kos extra riba nos uña, dus mi a kuminsá sla mi diamantjesnan in pa nos shine un tiki mas. Dus nos ta Bedazzle. preparando kaba. Ai, ai. Hey, Shonan, um, na mi pasa pa Morena Linda Hopi Druk. Prome? Uh, Morena, kiko um, ta bo último palabra nan? Pues, di mes esaki ta un, seg, un parti, prome parti di segmento di entrevista ku nos ta bay tin ku bosnan. Awe te prome edishon. Um, abo, kiko bo tin komo mensahe pa esunnan ku ta mira nos? Ok, ami ke probecha e momento aki pa invita um, tur nos hendenan pa bini kumpra bosnan karchi. E evento lo bai ta algo hopi tremendo, hopi leuk. Lo bai tin kosnan hopi leuk pa kumpra na e standjesnan i tambe na kushinanan. I tambe mi ke probecha e momento aki mirando ku mi tin e parti di marketing, mi ke bisa ku Um, vooral pa hendenan ku ta biba leu na Hulanda aki ku ta bisa hopi bia ta den Den Haag, Rotterdam nan por kumpra ham ku seut. Mi ke bisa bosnan ku via www.etogo.nl bosnan por bestel bosnan ham ku bosnan hembernan di seut pa nan yega te seka bosnan na kas. Esei ta un di e kosnan ku mi kier a probecha bisa usando e plataforma aki. Bosnan por bestel entrante di 11 di novèmber próksimo ku ta djabièrnè awo, hamnan i seutnan lo ta na benta. Bosan por djis bishita e website www.etoko.nl i bestel bosnan kosnan. Bosnan por volg mi via mi TikTok tambe, esnan ku konosé mi sa ku mi ta promote Tur kosnan di e toko a traves di mi TikTok bosan por mira e kosnan tremendo ku e toko tin pa ofresé bosnan. Bosan sa kaba nan a tende aworati over de badia shownan hopi di nos ta usa sasonnan pa kushiná nos kosnan dushi den kushina december. Kòrda bo no warda te na último ora pa ora kosnan ta sold out bosnan subi website anto bisa ku no tin nada. Bishita e website pa boso haña bosnan kosnan, anto mi ta invitá bosnan no keda sin bin dia 27 próksimo paso aden ta konta, pafó ta propaganda. Kòrda sinku euro so pa bo karchi di entrada, muchanan ta bou di bou di diesdos aña ta kompletamente gratis. Anto pa mi persona, pa tur rendenan ku ta bisa nan tin gana di purba e delisioso kumindanan ku nos ta kushiná, wak pa bo tei e dia ei bo por haña karchi serka mi persona, bosan por haña karchi serka mi i tambe bosan por haña bosan karchinan riba www.etoko.nl. Ya, esei ta lokenan ku mi kier a bisa. Ok, Alessandra, bo último palabranan. Bon, no, ja, nos tambe ta invitá tur hende, maar nee, Morena bisa 5 euro, solamente 5 euro, pa di uno te 10 o, pa bin pasa un atardi feliz ku nos tur, probechá di e ayaka di oro, di e Kushina ku Morena tin antiano i mi sa ku lo tin koekjes van Judith tei ku kuki tambe. Asina nos tin un señora tambe ku diferente te tambe. Dus pa tur kos, pa tur hende tin algu, tin kos pa mucha tambe. I di mes e parti, e parti músika tambe mi a tende ya ta bon, bon sortí kaba, meskos ku e kushinanan. Dus ja, nos ta invitá tur hende bin pasa un rato, un merdia placente ku nos. Ok, masha great. Um, Jason? Nou, eh, eh, dos damanan mi dilanti a a hasi tu koka aba pa mi, dus um, único koko mi por bisa ta ku yega cerca shownan, bo ta bira un, un dia hopi gezellig ku otro. Mi ke wak nos hendenan pasa gewoon un temporada dushi. Anto nos di parti Eto ke bisa bosonan danki pa pa aseptá nos den boso programa i pa e preguntanan ku bosonan a trese padilanti. So mi ta haya ta preguntanan hopi in depth unda ku nos por laga sa duidelijk kiko nos ta stand for i kiko ta bai pasa e dia ei. Dus danki p'esei. Ok, lo lo no ta lo no ta great, un momento, lo no ta great si bosan por a bini ku un premio tambe pa esun bistí mas casual den e como ta bisa den e sistema di Pascu pasobra un hende bisti bisti na kora ku sombré lo ta hopi great lo hasi kos mucho mas festivo ta un idea no. Mi no a pensa esei verá si e no ta un mal idea e ta un idea ku nos tin ku pensa derover. Sí, e por no yaka por nada, e por gana un premio no. Ami ta por gana, mi ta busca. Bo ta prepará kaba para. No busca yaka por nada yo. Sí, bari por no. Lo busca, lo busca copa Gatia. Gatia no para. Gabriel, bo último palabra no. Wel, um, masha danki pa e chance aki. Mi ke bisa tambe Una bo ta haña un paranda dushi pa sinku euro. Bo por bini ku bo famia, bo por bini ku bo amigonan. Tin Kev, tin On Time, tin Gaita di Aruba, di di Kòrsou, tin Fanatics, dus tin soka tambe. Dus pa e islanan ingles bo por bini tambe. I e ta bira un dia hopi hopi felis. I si bo ke, bo por puntra mi pa papia papiamentu, bo ta Dus kiko mas bo ke? Dus bini, tur hende. Bon, Shonan, tabata un placer. Kachinan. Okay. Tabata un placer di tin bosan den programa. Um, nos ta traha e próximo afspraak pe otro programa ku ta sigui. Anto, éxito, konta ku nos, nos ta sigui yuda bosan ku e propagandanan pa pa sòru pa anto vooral e kuenta i toko ei hermano wak komo ta hasiendo e premio chines so e kos aki anto e real e su Angel Dat e siguiente ko. Oh no Julius. Um, sigur, um, ami ta kinan na Kòrsou, ta jammer ku mi no ta na Hulanda pa akudí, ke mi angi, um, a keda impreshoná ku bosnan inisiativa. I mi por mi ta felicita bosan tambe pa bosan iniciativa. Anto mi ta sigur ku for di iniciativa aki ta bai sali comerciantenan ku aki dies aña nan ta bai tin nan gebou na Hulanda ku nomber di nan empresa riba dje pa du pa bende nan servicio i producto. Bo ta imagina un morena ku tur e kumindanan ke tin pa ofrece ei aki poko aña ta su restaurant e tin ku su nomber pone riba dje Morena Linda Restaurant BV. Meskos ku si te nan nos tin ku yega, anto mi ta kere esaki un plataforma pa nos kana yega einan. Mi ta desea boso éxito tambe na Alexandra e ku su partner ku tin e parti di barberia ku hasimentu di uña. Aki poko tempu nos ta imaginá nos mes ku ta edifisionan tin ku nòmber di nan empresa riba dje. Esei mester bira sigur un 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 algu pa motivá tur hende ku ta dum'é den e promé aña no. Pasobra si bosan sa historia di McDonald, anto bosan ta realisa e ora ei. Sí, sí, sí. Sí, ke men di esnan mes ku a lanta McDonald mester a para mira kon esnan ku a kumpra McDonald a bira multibiyonario. Biyonario. Anto di e aki mi ta kere ku bosan tin e talento, bosan tin e kapasidat, anto bosan tin e guia tambe nesesario Pa aki poko aña bosan tin nomber di bosan empresa riba gebouwnan na Hulanda. Pabien ku e inisiativa i lamentablemente mi no ta e aya, pero lo mi stimula mi hendenan si pa akudí na bosnan evento. Hopi Ey, pabien. Angel, esaki ta e website korekto. E ey mester un streepje ertussenin. Hende nan bai busk'é anto bra ku kere ku ta asina ke ta, no? Sí. Toch? Ok. Pero no nan skibié, mi kier sa e internet me ta corrigié. Ok. Un Ok. Hey, bon sonan, un bon siman pa bosan. Te próximo. Sí. Danki, igualmente. Danki pa bini. Kos bon. Doei. Doei. Sí, Julius. Sí, hopi interesante. Sí, korekto. Enton, bo sa, nos ta gusta mashá, nos hendenan aki riba, nos ta promové nan kosnan. Paso atrobe ta nos tin ku yuda nos, no mene? Korekto. Enton nos tin, Julius, nos tin nos problema. tabata, nos tabata kombersá, laga nos bai un ratu pafó di Kòrsou. Paso Kòrsou, hopi be nos ta wak hopi kos ku ta pasa na Kòrsou, pero nos no ta mira e kosnan ku ta influenshá eifó ku tin su konsekuenshanan riba nos na Kòrsou. Bo mester sa tin hopi hende ku mundu ta kuminsá na kurai mal, kaba na yanchi kristian pa nan. Anto bo sa kaba nos tin ku purba eduká nan tambe. Awor aki tin un un laga nos pasa den Europa aki. Awor aki den Europa tin hopi problema, Hulanda ta den porta di un reseshon. Eigenlijk mi a mira ku nan a drent'é kaba, ya nan ta yam'é un un reseshon suave. Bankonan, tantu ING komo ABN, ta bezig ta pronostiká ku nos ta bai kai den un reseshon basta pisá si no bini sierto desaroyo. Pero tur e kòke kuminsá ora nato a disidí ke ke bai hinka Ukrania den nan miembresia pone ku Putin a rabia. Kon abo ta premira e kos aki ta bai kaba? Pasobra e guera aki ta bezig ta bai, ta bai, ta bai. E ta un guera, laga nos yam'é un guera suave, pasobra ainda no bira mundial. Pero kon bo ta mir'é? Bo sa, e tema aki ta hopi interesante. Dikon e ta interesante? Pasobra hopi bia nos senanan no ta para ketu ku e influensia di lokual ku ta pasa efonan, den kaso di Kòrsou, e tambe tin influensia riba nos komo un pais chikí. Anto na na Europa, den nos bista aki na Kòrsou, Hulanda ta un pais grandi, pero na Europa, Hulanda den bista di paisnan europeo ta un pais chikí. Anto mi tin ku bisa ku e lokualnan ku ta pasando ayanan, nos tin ku sigui nan p'e djaserka, no solamente e lokual ku ta pasando na Rusia, Ukrainia. Tin un desaroyo awor aki tambe na China ku Taiwan. China. Anto ta desaroyonan ku nos tin ku sigui hopi djaserka pa motibu ku e lokual ku Rusia a hasi na Ukrainia ta mesun kos Merka ta premirando ku China ke hasi na Taiwan. Korekto. Anto si China hasi esaki na Taiwan, mi pregunta ta, e mundu oksidental ku Merka na kabes lo tin e kurashi di bin ku embargo kontra di China? China awor aki ta un pais ku awor aki, ban ku esaki, e e konflikto na Rusia ku Ukraina awor aki ya kaba tin influensia ku e ta perkurando pa reseshon na Hulanda. Bo ta imaginá bo mes e situashon si China mester drenta Taiwan anto ku dado momento tin un guera e ora ei kaminda ku Merka mester tin mester ta ta watchdog pa e lokual ku ta pasando awor aki na Europa anto e tin ku bira e watchdog tambe pa loke ku ta pasando na Asia e ta bira un mishon imposibel. Anto kiko ami ta premirá ku esaki lo trese kuné? Ku ya kaba na Hulanda mi ta premirando ku ta bai surgi konflikto ku China. Dikon? Pasobra ya kaba na Hulanda a detektá warda di polis chines na Hulanda. Kende bo ta kuminsá puntra bo mes e ora ei kon leu infiltrashon di e chinesnan ta na Hulanda? Kon leu infiltrashon di e chinesnan ta na Europa? Pa motibu ku si surgi un situashon kaminda ku China ku ta un potensia mundial disidí di drenta Taiwan, bo ta yama ku situashon e ora ei ku práktikamente bo por bisa ku un guera a start. Pasobra ya kaba Sur Korea, Nor Korea a lansa poko misil ku a Pasa riba Hapon. Sí, ku a lanta esnan di Sur Korea fo'i nan soño. Bo ta puntra bo mes kon bini ata ora aki Nor Korea ke lanta poko misil, anto pa kolmo 60 kilometer for di Sur Korea. Bo ta puntra bo mes dikon ta neta ora aki China ta maniendo China ta manera poniendo mas preshon pa nan por um, Okupá Taiwan. Okupá Taiwan. Anto e ora ei bo ta puntra bo mes e ora ei ta kiko ta lokual ku ta pasando. Pasobra tur loke ku pasa efo ta bai tin influensha riba nos. Manera ora aki di ripiente aki na Kòrsou ke habri frontera ku Venezuela. No ta pasobra nan stima Venezuela, Hulanda ke habri e frontera. Ta pa motibu di e guera ku tin awor aki entre Rusia ku Ukrainia, dado momento bo mester di e petroleo di Venezuela. Anto ken semper a saka benefisio di petroleo di Venezuela? Un ta Merka, ta ta Hulanda. Fe ora ku nan bin ku, fe na momento ku ta tin Fe momento ku ta tin e promé plantanan ku a lanta na Venezuela ta Shell. Fe aña diesnuebe piku ta tin interes na Venezuela. Ta ora ku den añanan setenta Venezuela a disidí ku nan ta hasi e e negoshi di petroli a bira un tiki mas difísil pa ku Hulanda, a surgi e situashon ku Shell a hala kita fo'i nos na 1986. Pero e proménan ku a saka benefisio di petroli di Hulanda di Venezuela tabata Shell. Awor aki bo tin un situashon ku nan ke habri frontera, pero nan ta habri frontera pa kuminensia di Merka i kuminensia di Hulanda pa motibu di e situashon ku tin awor aki na Rusia ku Ukraina. Pero mi ta pone mi man na mi kurason na momento ku China mester okupá Taiwan, ta un kos ku nos tin ku sigui hopi djaserka. Awor aki nos ekonomia tin hopi influensia chines den dje kaba. Ekonomia di mundu. Nos no mester Di mundu. ku ta progra ku ta proyektá ku China aki un dies aña tin ku bira e lider di mundu pa loke ta ekonomia. Ke men di Merka ku ta na promé lugá ta ba pa di dos lugá, anto China ta esun ku ta bai okupá e lugá di Merka. E ta desaroyonan ku nos no por simplemente pensa, ai no, ai China, Taiwan ta masha leu mes. No, Rusia, Ukraina ta masha leu mes. Ta kosnan ku mañan lo tin influensia sigur aki na Kòrsou. E mundo a bira chikitu. Bo sa fe ki dia e problema ei a eskalá? Ku n'e momento ku Rusia a kuminsá ku su guera ku Ukraina aki, Kamala Harris a bèsi bishita na Taiwan. Awèl, manera el a lanta buelo fei Taiman, Taiwan, China disidí kuminsá laga su avionnan bula riba Taiwan durante un siman henter dia. Su avionnan di guera. Keme esei ta pa mustra kiko ta bai tin. Di dos, China no ta praktikamente doño di Merka. Merka ta bai China asina tantu plaka no ku eigenlijk China ta doño Merka. China ta bezig ta expande su alanan tiki tiki. Anto e chinesnan tin un sistema masha goy tera di traha. Nan ta traha boka será bai tur kaminda. Te ku nos ke bisa djakarabu stompi ke peri ain mundu ta di chinesnan. Paso kaminda un dje lugarnan di mas esensial kaminda tur otro pais a bira riku riba nan lomba ta Afrika, China drent'é. China drenta Afrika. Ke men, awe ku nos ta paga mi no sa kuantu ta un, un saki funchi ewe, un saki harin funchi. Si laga nos pone ta kuater eldu p'e. Tene kuenta shonnan, aki pari di kuater saki funchi ta bira kuarenta eldu. No, ta bèrdat. Pero e influencia tambe, influencia, no sigur olbida no, Julius, ku nos um, influencia ku nos, ku Venezuela tin riba nos pais komo Kòrsou i mirando ku nos no nos no ta manehá nos buitenlandse zaken tur nan ta maneh'é ku a pone ku nos a haña nos den nos bisa un un kayehon sin salida ku Venezuela. Ami ta kere si ku a yega momento si nos ke tira stap nos mester tuma risiko bai pa atendé ku Venezuela. Bo no ta kere? Bo, den kaso aki nos por atende ku Venezuela, si manera bo bisa Henry, ku es e parti di relashon eksterior ta kai pa Hulanda. Anto Hulanda ta wak semper su interes, esei ta un realidat. Anto kiko ta pasa ku Venezuela pa nos si ta nifiká hopi. Pasobra frontera abrí ku Venezuela, 20 por shento di nos ekonomia ta dependé di Venezuela. Pero ora ku ora ku Merka a bini ku e sanshon ku no por atendé ku Venezuela, pasobra te nan e kos a kuminsá, Merka a bin ku esun ku atendé ku Venezuela ta bin sanshon p'e. Anto outomátikamente Hulanda a bai tras di Merka pasobra aliado di Merka ta Hulanda. Pero e konsekuensia Henry ta ku atraves di aña nos por a mustra si sierto momento ku nos por a sobreviví sin e ekonomia di Venezuela. Pero semper e ekonomia di Venezuela tabata importante pa nos di Kòrsou si. Lamentabel si ku nos komo pais un por atendé direct ku Venezuela. Pasobra nos no sabe kiko ta importansia di un relashon bon ku Venezuela pa loke ta nos ekonomia. Pero Hulanda, 9000 kilometer leu ayananan, no ta rel di trei. Pa motibu ku nan direktamente nan ekonomia no ta wòrdu influenshá pa nan relashon ku Venezuela. Pero nos sí. Pasobra Venezuela ta 60 kilometer leu for di nos. Bo ta imagina bo mes Harry ku un pais ku tin un ku tin un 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 afzetmarkt di 30 miyon hende. Nos ku tin nos ku ta pais chikitu, 60 kilometer for di nan, kuantu benefisio nos por tin for di un afzetmarkt asina ei? Anto pa sin mas nos tin ku permití ku ta sera e frontera, anto no ta hasi ehersisionan pa e frontera aki ta bri na kuminensia di nos ekonomia. Anto pa kolmo un pais ku un pais yen yen petroli. Pa kolmo. Nan nan tin e reserva di mas grandi petroli na mundu. Mundu. I huntu ku esei, awor aki ta p'esei Hulanda kore bai ya. Oro, tur e otro materia. Claro, bauxit, tur e kos. Kobalt. Loke ta algu primordial den mundo awor di na Afrika nan tabata sak'é lasti. Awor Merka tambe tine, Venezuela tambe nan a deskubrié. Ke men outomatik nogoshi di heru, stal kesei nan ta p'esei Hulanda kore bai ya. Korekto. El a tene nos afó, anto e mes ta aya. Anto esei, anto esei mi ta bisa, p'esei mi a kuminsá bisa na komienso, nos tin un mental di popcorn. Nos no ta mira e lokualnan ku ta pasando aki. Paso nan ta traha pa nan interes. Ami ta kere nos gobierno mester la mester ku Khrushchev a hasi esaki na añanan sesenta ora ku tin e konflikto di Merka ku Cuba el a kohe su sapatu bati riba mesa. Mi ta kere nos mester tin mandatarionan ku ta kohe sapatu bati riba mesa ora ta atende ku Hulanda na nos interes. Paso imposibel ku bo ta permití sin mas ku ta sera e porta di Venezuela kaminda ku e influensia di Venezuela riba nos ekonomia ta grandi. Pero nesei so, nesei so, ora ku bo sera e porta enanan, ku mi bisa ok, ba ser'é, paso bo ta pais mati, bo tin esaki plaka, ora mi yega serka bo, bo ta humiá mi tambe. Paso pa bo nan tin keda esaki plaka, apesar ku bo sera e porta ei a banda, bo ta bini ku masha regla riba mi, Pa mi a dor ya das plaka. Ke men di tur dos banda ma kere ma kere di neko. Ban No, serio. pero te, no, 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 no. E ta un strategia simpel pero hopi efectivo. Dikon? Pasobra ora bo ekonomia krim, Ora bo promé tin ku kos ku bai. bo ta pensa, Hulanda bo tin ku yuda mi. Eso. Anto, Yo ta ora marabo. bo ta na porta di Hulanda, Hulanda ta pone tur su kondishonnan pa bo. Nos a eksperensi'é ku Sint Maarten, ora ku orkan Irma a bati Sint Maarten. Te ora ei Hulanda kier a pone tur tipo di kondishon pa Sint Maarten. Anto, den nos kaso, el a pasa mesun kos. I nos ta pasando den dje awor aki. Mira e e e e trayekto ku tin negoshando ku Hulanda awor aki, kuenti koho tur e konan ei. Nan sa bon bon ku nan ku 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 nos mester di nan yudansa finansiero. Paso a base di e akuerdo ku tin ku CFT pone aki riba nan, nos no por bai buska plaka fia otro kaminda. Nos tin ku bati na porta di Hulanda. Anto lamentablemente Hulanda ta pone hopi kondishon. Mi ta premirá ku den futuro serkano serkano i mi ta kere e ta bai pasa bou di gabinete Pisas tambe. Pasobra nos tin ku biba ku e realidat. Gabinete Pisas no ta e faborito di gobierno hulandes. Laga nos biba ku e realidat ei. Ami ta premirá ku nan ta bai instruí gobierno di Kòrsou pa tuma poko medida hopi ferfelu den e próksimo dos añanan. Medidanan ku dado momento ta bai hasi gobernashon difísil pa gabinete Pisas. Pero tur esaki ku un solo meta, pa nan logra nan meta. Manera bo a bisa Henry, nan ta preferá pa nos keda na rudia, ya nos ta keda bati na nan porta. Enan aki no ke pa nos desaroyá di tal manera ku nos no mester di nan. Nan ke tene nos den un situashon ku nos tin ku keda bati na nan porta. Anto pa bati na nan porta, nos mester keda na rudia. Anto pa bati pa keda na rudia, mester keda kremp nos ekonomia. Esei ta e realidat. Bo sa Julius, ma ta tende, bo ta tende e rumornan ta kore, ma tende si na notisia ki riba ku gobièrnu hulandes ta papiando di kuente pidi despensa, a kuminsá kore rònt kuente nan di idea manda doshent miyon pa kompensashon. Wak, si ta bèrdat ku nan a papia di pidi despensa, lo ta great. Si nan a papia di reparashon, tambe lo ta great. Pero si nan a papia di reparashon, anto sumanan manera doshen miyon a wòrdu nombrá, ami te promé ku lo bisa nan, sòri, ten'é. Paso doshen miyon komo reparashon ku bosan a usa un pais i su hendenan pa awe bosan ta un di e paisnan mas riku ku tin, anto bo ta manda doshen miyon kaminda Ukraina bo ta manda tantu biyon, Italia manda bisa bosan tal kos, bosan den covid, Italia di ku bosan no mester, bosan a manda tantu biyon, Grecia tantu biyon, anto akinan pa reparashon bosan ta manda doshen miyon euro, sorry no, keda kuné. Keda ku un punto importante. Pasobra na Surinam nan hasi un kalkulashon kaba kuantu sèn Hulanda tin ku paga nan komo daño di reparashon. Anto mi ta kere ku nos sin mas no mester kore aseptá e doshen miyon pasobra manera bo ta bisa ei Engel e doshen miyon ei no ta sufisiente pa lokual ku nan a traha riba lomba di Kòrsou. Nos mester lubidá ku e driehoekshandel ei Sigur Kòrsou tabata masha masha importante mes pa loke ta e driehoekshandel ku a tuma lugá tempu di sklabitut. Anto doshen miyon no ta nada pa lokual ku e driehoekshandel a nifiká pa ekonomia di Hulanda pa hasi ku awe Hulanda ta un di e paisnan ekonómiko mas fuerte na Europa. Mi ta haña asta ku ta un falta di rèspèt Korekto. Apenas doshe miyon florin nan ke manda pa nos. Nan sa bon bon ku e doshe miyon florin ei lo kaba masha lihe. Anto si di bèrdat bo tin rèspèt pa nos isla, laga komo nos komo isla nos por sinti ku un adelanto pa e echo ku nos tabata e trampolin pa awe abo ta kaminda ku bo ta. Ey, ora ta bayendo pero ta bon pa nos por bai bek nos situacion sociopolitico na Kòrsou. Nos pilar, un de pilar importante nan ta turismo, pero nos tur ku lubida un de pilarnan ku nos tin basta dia ta tene ku e ta bai abri, ku ta refineria. Kon bo ta mira e situacion di nos refineria y bo ta kere cu tin habrimento di refineria? Bon, mi ta kere cu nan ta bay traha pa habrie dicon? Pa motibu di e guera entre Rusia cu Ucrania, dado momento tin un, tin un, e con ki ta cos straño, tin un tipo di boycott pa no cumpra petroleo for di Rusia. Pero bo tin paisnan ku ta kumprando ku ta kumprando petroli for di Rusia i nan ta bendele ku otro paisnan na un preis un tiki mas altu. Enton kiko esaki ta trese kuné? Ku nan ke mira alternativanan ku dado momento tòg e preis di petroli no ta keda influenshá pa e echo ku patras di porta tòg tin pais ku ta hasiendo negoshi ku ku Rusia. Anto kiko esaki ta trese kuné? Ku nan ke bai negoshá Hulanda i Merka awor aki lo bai trata pa negoshá ku Venezuela mas leu ku ta posibel. Anto kon ku bai bini nos tin un refineria den porta di Venezuela ku mende nos refineria lo haña un balor grandi a base di e realidat ku tin awor aki ayanan entre Rusia ku Ukraina. Pero tin un faktor pa ami importante ku ami no por kaba di komprondé anto ku tambe mi ta vigilá wak ku si en bèrdat e situashon aki por trese ku nos refineria ta bai habri asina fásil. Dikon? Pa motibu ku awor aki Merka ke òf oksidental ta akusando Iran ku Iran ta Iran ta yudando Rusia. Anto nos no mester lubida, anto plus tambe bo tin e situashon awor aki di konflikto awor aki entre China ku Taiwan, ku ta un konflikto entre China ku Merka. Anto nos no mester lubida si ku un aliado ku a para na banda di Venezuela na momento ku Merka a disidí di sera porta p'e i asta rekonosé un Juan Guaidó komo presidente di Venezuela, kaminda ku paisnan europeo tambe a rekonosé Juan Guaidó komo presidente di Venezuela, nos no mester lubidá si ku den e situashon difísil di Venezuela ta Rusia, Iran i China tabata e tres paisnan ku a tene Venezuela na bida. Anto mi pregunta e ora i ta, a base di lokual ku ta pasando awor aki na Rusia ku Ukraina, na China ku Taiwan, ku si Nicolas Maduro lo tin e kurashi pa laga Iran kai, pa laga Rusia kai i pa laga China kai. Pasobra den momento difisil ta e tres paisnan aki a tene Venezuela na bida. Anto awor aki ta Merka ku Europa ke bati na porta di Venezuela na nan kuminensia. Pero ora ku nan a pone embargo riba Venezuela nan ta tin kunes Cuanto venezolano ta muri di hamber tur dia. Pero awor aki, plotseling, nan ke e petroleo di Venezuela, anto mas ku claro, e refineria di Kòrsou e ora ei ta bini na bista pa por habri mas leu ku ta posibel. Ami ta kere esei, pero mi pregunta ta, Venezuela lo laga Rusia, Iran i China kai? Julius, nos ta den último parti aki, ya nos ta bai ku e dos ora i mei. Um, fe awor mi ta bisa bo keda pendiente pa otro invitashon. Paso um, bo tópikonan, e tópikonan ku nos ta papia riba dje ki ta hopi interesante, nan ta hopi informashon. I tambe pa bo yuda nos tin ora den programa, ora ta parti papia, nos komentá un tiki riba polítika i kos temanan aktual. Angel. Um, Kiko ta bo bisa mi, Eric? No, bo sa mi ta kere a puntra Julius Coco su opinion tocante di loke ta pasando actualmente na Tele Curaçao bijvoorbeeld, cu tin manera un nan ta bezig cu un nulbeurt, ta controlando, anto bo sa Si bo sigui e paginanan social, m'a mira un comentario cu a caí mi, bo sa, mi di, bo sa e shon ki tin berdad. Ora bo mira e parti social, Julius Coco, bijvoorbeeld un fundacion Cas Popular cu tin shete aña sin duna relato financiero, no ta trahando cas, no ta produciendo e locual cu nan cu nan mester haci den un pais caminda hende mester un dak riba nan cabes. Anto mi ta puntra mi mes, Ki toegevoegde waarde nos tin pa nos bai tinka tantu energia den un Tele Curaçao asina ei? En bèrdat nan ta dispidiendo plaka, pero si bo drecha Fundashon Kas Popular, bo ta drecha kos pa pueblo. Bo drecha Tele Curaçao, pueblo no ta haña nada bèk. Ta meun Glenn nan ta keda haña tur dia femente atardi. Kon bo ta mira e situashon ei? Bo sa, mi ta kere ku mirando ku Tele Curaçao ta e planta nashonal, mirando ku nan ta tin un voorsprong pa loke ta e parti di televishon, ku ami ta kere ku, sorry ku mi tin ku bisa di e forma aki, pero TV Direct ta un bon ehèmpel. TV Direct ta den un ta den un bachi privá, bo tin einan na un Jasmine Pinedo i su kasá Elton Mercelina. ku a lanta un planta di televishon, anto e planta di televishon aki no no tin sosten di gobièrnu pa loke ta e parti finansiero. Akinan bo ta mira ku akinan bo ta mira ku vishon, trabou, planifikashon a pone ku TV Direct den seis aña di tempu por a bira e lokual ku nan a bira. Anto ami ta kere ora e ku Tele Curaçao tambe mester tabata lokual ku TV Direct ta awor aki. Pa motibu ku Tele Curaçao atraves di añosnan a sabi na risibí sosten di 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 sosten di sosten di gobièrnu, tempu ke tabata Antilliaans Televisie Maatschappij, despues nan a kai bou di e paraplu di UTS, nan a keda risibí sosten finansiero, pero ami ta kere ku hustu lo tabata pa dado momento Tele Curaçao tambe bai kompetí riba merkado meskos ku Direct tin ku buska aviso i tur eseinan pa nan por kumpli ku nan kompromisonan finansiero ku dado momento Tele Curaçao tambe mester ta den situashon kaminda ku e riba su mes tambe tin ku mustra ku e tin derecho di eksistensia. Mi ta kere te nan eigenlijk Tele Curaçao mester la yega ku riba su mes e por mustra ku e tambe tin derechi di eksistensia i no depende ku kisas awor aki gobièrnu tin ku hinka sèn den e kompania pa tenele na bida pa motibu ku Jasmin Pinedo ku TV Direct a pone a pone TV Direct kaminda ku e ta sin sosten di un florin di gobièrnu. Enton mi ta kere ku Tele Curaçao tambe a base di e konosementu ku nan tin pasobra esei ami no ta deskartá e tim enkabesá ei pasobra Hugo Lewentai ta un tremendo direktor ku hopi vishon esei ami por bisa pero e vishon ei mester keda konkretisá ku dado momento e planta tin ku drai riba su mes, meskos ku por ehèmpel TV Direct ta drai riba su mes. Ok, Julius, um, kiko nan por spera di bo den politica futuro? uh, e pregunta ei mi no verwacht bini, um, mi no verwacht bini Engel, um, sí, mi no verwacht bini. Wak, laga mi pone por política. Ora, ora mi quier entrar en política, mi casa no tabata ke pa mi así. Ami a pone e e pensamiento mi casa un banda. Paso, ami a mira, mi creo un cos den programa di AWE ku mi no a papiele promé. Uh, dos siman promé ku elekshon, mi kasá a disidí di dunai manera un tiki sosten. Mi ta kere el a mira ku mi ta den un barku ku no ta un barku fásil. Anto mi deseo, paso mi ta bisa kos manera ta, Ami a sali for di un kas pober, mi sa kiko ta nifiká pobresa, m'a sali for di un kas pober. Anto ora mi mira kuantu kos nos hende en pueblo ta pasa pa nan yega por ehèmpel na un kas. No tin kas sosial ta wòrdu traha. Salario mínimo a subi ku ni djes plaka pa ora for di aña diesnuebe setenta i unu. Hendenan, e pueblo ta keda bira mas mas pober, anto e rikunan ta birando mas riku. E ta un realidat. E ta un realidat. Mi ta biba den un bario kaminda ku e bario ku mi ta biba den dje ei, meimei di nos dos, ke mende mi ta bisa, meimei di e bario ku mi ta biba den dje, ku ta Sun Valley, Anto ku Schelpwijk tin un bario ku yama Rancho. Bo kore den Rancho bo ta mira e retraso sosial ku tin na Kòrsou. Anto bo ta bisa na ki kon bini for di aña 54 ku nos a bai ku nos ta ku nos ta outónomo den Reino komo Antillas. Kon bini for di aña 2010 ku nos ta outónomo komo pais Kòrsou Kon por tin tantu retraso sosial ekonómiko den e pais Kòrsou? Anto eseinan a stimulá mi pa drenta politika pasobra mi ta bisa pafó mi por a prueba ku mi ta kue telefòn mi ta regla kos pa poko pero ami ta bisa ku si mi tabata eden mi por regla pa hopi den sentido di ku e bienestar pa e pueblo pero pa a logra esei Mi tin mester di sosten finansiero. Pa mi haña sosten finansiero, mi tin ku bati na porta di komersiantenan. Mi bati na nan porta pa sosten finansiero, mi tambe a bira un mas manera e otronan. Pasobra ora nan hinka plaka den bo, Nan ta ku return on investment. Bo tin ku trapa nan. Pero ora bo bai riba bo mes, anto si bo no tin e sosten finansiero, bo tin ku hasi hopi pa bo mensahe yega. Anto den e kaso aki, ami a kere ku e trabounan ku mi a bin ta hasi di manifestá, di yuda hopi hende ku nan lo por a yuda ku dado momento nos por a haña e 700 piku voto pa despues nos apliká nos strategia di merkadeo pa bay logra esun asiento. Pero esei no a resultá. Anto mi di ku bisa ku na momento ku e resultado a bira konosí, Mi kasá, ku no tabata ke pa mi bai den polítika, manera mi ta bisa e último dos siman, el a disidí ku tòg e ta na mi un tiki, el a slèk un tiki pa mi. Mi ta bisa un kos awe ku mi no a bisa promé. El a, na e kabei kama, ora ku e resultado ta konosí, mi kasá a yora. Bo sa kon el a yora? Pasobra el a bisa e pueblo aki ta inhustu. E loke ku e pueblo a hasi ku ami tabata inhustu. Pasobra el a bisa mi, e tabata eksperensiá kon mi tabata sali pa hiba kuminda pa masha hopi hende mes. Yuda masha hopi hende mes. E ta bisa, unda e nan aki a keda? Anto e ora ei, pa mi kontestá bo pregunta, hermano, ta bale la pena pa tòg mi bai den polítika kaminda ku ami no ke drenta polítika pa hasi mi mes mas riku, pasobra mi tin mi dak riba mi kabes kaba. Mi no mi ta kome tur dia, ke mende mi no mester di polítika pa biba. Pero bo ta bisa e ora ei ta bale la pena bolbe bai den un kontienda kaminda ku bo no sa ku e pueblo ta bai tras di bo vishon. Mi ta duna un ehèmpel simpel, un kos komo propaganda. Awor aki gobierno a perde caso contra di e supermercadonan. Importadornan. Importadornan, sorry. Gobierno kier a amplia makutu basico, pero huez a rechasa nan. Un cos cu ami a promove cu lo mi kier a bin cune si ami ta sinta den gobierno, cu gobierno tin cu traha riba tres supermercado. Uno, Parti pariba, unu memei, unu parti pabou. Anto bo tin ku zòrg pa esnan ku ta bai kumpra den e supermerkado aki ta literalmente esnan ku tin entrada abou. Anto outomátikamente e supermerkadonan ei no por tin e bista di, no por tin e e e pensamentu di un komersiante ku nos tin ku bira riku, sino ku e tin ku zòrg pa su pueblo por haña e produktonan na un preis mas favorabel. Ta algu ku nos a promové. Ke men di, awor aki bo tin situashon ku hues a bisa no, pero si di di bèrdat e parla, si di bèrdat e gobièrnu ke implementá esei, nan tin un kamin di kana. E kaminda ta bai parlamento anto bin ku lei na fabor di e pueblo. Pero nan no por hasié. Yun 21 parlamentario no por hasié. Dikon? Pasobra promé ku elekshon nan ta stens riba plaka di e komersiantenan. Sigur, sigur. Geven en nemen. Nan tuma nan plaka, nan no por bin ku lei ku ta traha kontra di nan. Nan a bai hunga un tiki komedia awor aki, bai korte. Nan a bai un tiki komedia awor aki, bai korte, pa mañan bisa pueblo, mira, nos kier a bin, nos kier a amplia makutu básiko, pero hues a rechasá nos. Tene ke no tuma hende hasi. Den e pais aki nos tin separashon di poder. Bo tin wetgevende macht, bo tin uitvoerende macht, anto bo tin rechterlijke macht. E parti di wetgevende macht ta parlamento ta traha lei. Anto e parti di poder hudisial e hues no por draai rond di e lokual ku ta lei. Pero e 21 parlamentarionan un ta bai tin e kurashi pa pasa yu lei na fabor di pueblo pa motibu ku promé ku elekshon nan tin ku bati na porta di e komersiantenan ei pa haña plaka pa hinka den nan kampaña. Esei ta e realidat. Julius, bo último palabranan pa nos promé ku nos sera. Mi último palabranan ta. Kon ta e programa? E programa ta hopi interesante. Am semper mi gosta e programa aki. Hopi interesante. Great di bosan na Hulanda ku por a tuma inisiativa dje programa aki pa motibu ku e programa aki ta trese nos nos serka di otro anto Diaspora, diaspora nan tambe kosi. Sí, korekto. Um, um, bosan a kita si un tiki merkado. For di Robbie Schouten. Agora, Robbie Schouten was Leo foi caso. Leo foi caso, si, si, si. E programa aki ta trece nos hopi cerca di otro, anto e ta un plataforma caminda cu dado momento nos como pais, dado momento por sinti nos mes orguyoso di bosan programa pa motibo cu bosan no ta cumpra na banda di yun ban pone y un interes politico. Anto esey pa mi ta ser interesante. Ta un programa, un plataforma cu nos por expone locual cu ta pasa na Corsou, anto sperando cu esnan cu tin cu traha na bienestar di nos aki den Corsou ta haci e locual cu nan tin cu haci na bienestar di e pueblo di Corsou. Danki pa invitacion, anto nan apreciela, anto nos tin. Pa contesta e pregunta di di nos hermano an señor Petronilla, no worry, nos te i ki ora cu bosan bati na nos porta i cu nos por haciele, nos ta haciele cu mil amor. Danki tambe tambe Harry pa haci e programa un programa interesante. Sí, di mi banda tambe Julius Coco, mi kier a gradici bo pa e tempo cu bo a duna nos awe. Mi ta kere en berdad nos mester bin bek den un otro setting si, pasobra nos tin hopi cos di papia riba dje, hopi areanan, deporte, e parti nos bisa di pobresa ku ta hopi amplio, pero no esei so, e parti di trabou tambe, nos hende mester di trabou. Anto hopi bia den programa aki nos no ta pa kritiká so, pero nos ke bini ku alternativa tambe. Kiko ta e alternativa? Kon ta hasi yega pa mas trabou pa nos yu di teranan? Men tipo di kombersashon ei semper lo ta hopi bon pa alsa e nivel tambe di nos di nos hendenan den pais. Hopi danki hermano. No sé, di corazón. Sigue bon trabou. Julius, di mi banda, ta gradicimento so mi tin na bo persona, n'e momento cu m'a acerca bo, bo a acepta mesora, locual ta algo masha masha grandi, esey ta keda mustra cu bo ta un hende down to earth, semper cla pa yuda, semper cla pa yuda informa. Ta p'esey m'a bisa bo keda pendiente, paso kere mi nos lo bay haci uso di bo conocemento riba base mas regular, y si bo tambe kere mi y tende mi, si bo tambe tin kalke kos ku bo ke papia riba dje den un dje programanan di nos, libremente bo sa kaba kon yami, nos ta hasié mesora, paso Julius ami ta kere mashá ku ta nos aki tin ku yuda karga otro i no tin ku warda hende karga nos. Ke men mi ta haña e kos aki masha great. Reakshonnan tambe tabata hopi tremendo, hopi hende, awor aki mi a mira un hende puntra ku si nan ke mira bo bin bèk, Un a puntra ku sigur ku si, un a bisa sigur ku si nan ke mira bo. Ke men ta algo masha masha great. Um, nos ta keda pendiente. Ate aki, si, sigur si. Julius, ora el programa kaba o no ba, mi kier a puntra bo algo uh, offline, eh? Ok, ok. Bon? No, sigur um, sirbidor, anto um, Dios bendicioná bosan, anto sigue bon trabou. Ok, um, na tur ka sigui nos, masha masha danki pa tin boso pa tin nos tur den eh, boso pantalla. Un bon Bye bye, siman. Un bon siman pa bosnan i nos ta desea boso un siman produktivo den nomber Jomber. Nos ta topa den siman.